Тӑвансем, саккӑрмӗш хутчен пуҫтартӑмӑр эпир Чӑваш Енри чи чипер те сӑпайлӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ, чи маттур та пултаруллӑ, илемлӗ те яштака пӳллӗ, илӗртӳллӗ хӗр-пикесене республикӑри пысӑк сцена ҫине. Паянхи Чӑваш пики конкурс яланхи йӗркепех иртет. Апла пулсан ҫак конкурсра паян чӑваш пикисен чӑвашла таса та ҫепӗҫ чӗлхепе калаҫмалла. Тӑван чӑваш культурине, историне, хамӑр тӑван халӑхӑн йӑли-йӗркине аван пӗлсе кулленхи пурнӑҫра усӑ кӑтартассине кӑтартса памалла. 2014 ҫулхи чӑваш пики кам пулассине яланхиллех уяв каҫӗн вӗҫӗнче пӗлӗпӗр. Халӗ вара конкурс программине пуҫлама та вӑхӑт ҫитрӗ. Алӑ ҫупса кӗтсе илер-ха, туссем, пирӗн илӗртӳллӗ пикесене! 2014 ҫулхи чипер чӑваш пикисем! Сцена ҫине Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутатне, Чӑваш наци конгресӗн президентне Николай Федорович Угаслова йыхравлатпӑр. Унпа пӗрлех Чӑваш Республикин культура министерствин пай пуҫлӑхне Сергей Дмитриевич Казакова тата Чӑваш пики 2014 конкурс жюри председательне Николаев Станислав Андреевича тухма ыйтатпӑр. Ҫавӑн пекех Чӑваш пики 2013-мӗш титула ҫӗнсе илме пултарнӑ Алиса Чайникова ахахпине хӑпарма ыйтатпӑр. Сӑмах Николай Федорович Угаслова. Ыркаҫ пултӑр, хисеплӗ туссем, тӑвансем, яш хӗрсем. Питӗ лайӑх каҫ, илемлӗ те савӑнӑҫлӑ каҫ, хитре. Паян уже саккӑрмӗш хут Чӑваш пики конкурсне ирттеретпӗр. Питӗ чаплӑ. Мӗнле калас, вырӑсла вӑл пирӗн традици, уже йӑлана кӗрсе юлнӑ япала, питӗ лайӑх. Малашне те ҫакӑн пек йӑла малалла тӑсӑлса пытӑр ҫултан ҫул. Пирӗн пикесем хӑвӑрах куратӑр, кашни ҫул хитререн те хитререх пулса пыраҫҫӗ. Паян питӗ, наверное, ӑмӑрту вӑйлӑ пулать. Мӗнле жюри, мӗнле жюрине питӗ йывӑр пулать, мӗнле кӑна вӗсем чӑваш пикине суйласа илӗҫ. Сире пурсӑра та паянхи каҫра лайӑх кӑмӑл, лайӑх туйӑмсем пулччӑр тесе сунатӑп. Малашне те пурин те ырлӑх-сывлӑх, телей пултӑр тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем пурнӑҫра пур енӗпе те пулса пытӑр. Ыркаҫ пултӑр пурсӑра та. Сӑмах Николаев Станислав Андреевича. Ырӑ каҫ пултӑр пурне те, хисеплӗ чӑваш пикисем тата ҫак паянхи уяв каҫне пуҫтарнӑ куракансем. Жюри членӗсем сцена ҫине пӗрре пӑхсах эпир пурте ҫухалса карӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн Николай Федорович каларӗ ӗнтӗ, паян пире чӑнах та ҫӑмӑлах лекмӗ. Мӗншӗн тесессӗн паян ҫак сцена ҫине тухма пултарнӑ чӑваш пикисем, вӗсем вӗсене паян ҫӗнтерӳҫӗ тесе калама пулать те районти конкурссенче ҫӗнтерсе ҫак сцена ҫине тухма пултарнӑ вӗсем паян. Чӑнах та эпир хамӑр енчен ӗнтӗ пур енлӗ май пур таран тӗрӗс хак парасшӑн, анчах та тепӗр хут каласа хӑварасшӑн, паян ҫак уяв вӑл пуриншӗн те чи илемлӗ, чи ӑслӑ, чи ҫепӗҫ, чи тӑнлӑ тата ытти те ҫак сӑмахсемпе чи яштака ҫак сӑмахсемпе ҫеҫ. вӗсем ҫине пӑхса киленсе ларма пултаратпӑр эпир паян жюри членӗсем. Пире ҫӑмӑл пулмӗ, анчах та шаннӑ пулсассӑн ҫак ӗҫе тӑвас пулать. Тепӗр хут пурне те ҫак паянхи уяв ячӗпе. Ирӗк парсамӑр жюри членӗсемпе паллаштарса хӑварма. Председатель жюри, член Президиума Чувашского национального конгресса, исполнительный директор Совета муниципальных образований Чувашской Республики Николаев Станислав Андреевич. Директор благотворительного фонда Чувашского национального конгресса, вице-президент Ассоциации стоматологов Чувашской Республики, главный врач Центра профессиональной стоматологии в Чебоксарах «Дентамед», председатель землячества Куслав Казем Зорин Юрий Александрович. Председатель Чувашского республиканского общественного движения землячества Янтиковцев, директор ООО «Диал», студия «Аксар» Иванов Алексей Васильевич. Первый вице-президент Чувашского национального конгресса, председатель исполкома Клементьев Валерий Леонидович. Преподаватель хореографических дисциплин Чувашского республиканского училища культуры, Министерства культуры по делам национальности и архивного дела Чувашской республики Казаков Сергей Васильевич. Победительница четвертого республиканского конкурса «Чувашпиги и Гибинте Вунна» «Чувашская красавица-2010» Королева Алиса Владимировна. Председатель СХПК «Союз» Ядринского района Чувашской Республики Столяров Петр Юрьевич. Саламлӑ сӑмах калама Сергей Дмитриевич Казакова тархасшӑн. Хисеплӗ конкурса хутшӑнакан чӑваш хӗрӗсем, хисеплӗ куравҫӑсем, конкурс хӑнисем. Паян ҫак конкурс саккӑрмӗш хут пуҫланать. Ӑна пуҫласа янӑ чухне пӗр шухӑшпа культура министерстви, Чӑваш наци конгресӗ пӗр шухӑшпа ҫак проекта пурнӑҫа кӗртес терӗ, пуҫласа ячӗ. Унтанпа чылай самана иртрӗ, чылай шыв юхрӗ. Министерствора ӗҫлекенӗсем халь ӗҫлемеҫҫӗ. Чӑваш наци конгресӗн ертӳҫисен должнинче ҫапах та конкурс иртнӗ, паян иртет, малашне те пулӗ. Ҫак вӑл конкурс чӑваш халӑхӗн пурнӑҫне кӗрсе юлни шутлатӑп. Паянхи ӑмӑртӑва хутшӑнакан чӑваш пикисене Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен тата архивӗсен ячӗпе ӑнӑҫу сунатӑп. Малашнехи пурнӑҫра чӑваш пикин ятне мӑнаҫлӑ чыслӑ тытса пыма сӗнетӗп. Тавах итленӗшӗн. Халӗ вара сӑмах Чӑваш пики 2013 титула ҫӗнсе илме пултарнӑ Алиса Чайникова Ахахпине. Тавтапуҫ. Ыр каҫ пултӑр, тӑванӑмӑрсем, сывлӑх сунатӑп сире юратнӑ халӑхӑм, патвар чӑваш каччисемпе илӗртӳллӗ те ҫепӗҫ чӑваш пикисем. Ҫав тери хавас сире ҫакӑ ҫутӑ та илемлӗ залра курма. Сире чӑнах та уяв ячӗпе саламлас килет паян пирӗн. Ҫав тери пысӑк уяв пӑхӑр-ха ҫак пикесем ҫине. Ҫав тери вӗсем илемлӗ, ҫав тери илӗртӳллӗ, ҫав тери ҫепӗҫ хитре. Мӗн сунас килет ӗнтӗ чӑваш пикисене? Чӑваш пики ҫинче чи хакли вӑл сӑпайлӑх, чун пуянлӑхӗ. Сире, чӑваш пикисем, ӑнӑҫу сунатӑп. Турӑ пулӑшса пытӑр, сире вара, тӑванӑмӑрсем, иксӗлми телей, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп. Чӑваш пикисене вара ҫак конкурса Сумлӑ ирттерсе яма сунатӑп. Паян пирӗн конкурс чӑнах та питӗ пысӑк шайра, мӗншӗн тесен 2014 ҫул вӑл пирӗн культура ҫулталӑкӗ. Ҫавӑнпа та конкурс шайӗ тата та сумлӑрах та сумлӑрах. Ну, мӗнех, манран сире валли юрӑ парне пултӑр чӑваш пикисене саламласа Илемпи юрри. Алиса Чайникова Ахахпи. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Для вручения почетного Почетной грамоты от Министерства культуры Чувашской Республики на сцену приглашаем Сергея Дмитриевича Казакова. Чӑваш халӑхӑн маттур та тараватлӑ ҫынсем, пултаруллӑ ҫынсем Чӑваш Республикинче кӑна мар, Раҫҫейӗн чылай регионӗсенче пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем хушшинчи, вӗсем хушшинче Саратов тӑрӑхӗнче пурӑнакан Андюков Василий Иванович сенсене чӗнеп тархасшӑн. Чӑваш халӑхӗн нумай, чӑваш халӑхӗшӗн нумай тава тивӗҫлӗ ӗҫ тунӑшӑн, культурине аталантарма ырма канми вӑй хунӑшӑн культура министерстви Андюков Василий Ивановича ҫак хисеп хучӗпе хисеп хучӗпе чыс тӑвать. Вуласа их парсамӑр. Министерство культуры по делам национальности и архивных дел Чувашской Республики награждается Василий Иванович, Андюков Василий Иванович, руководитель Чувашского национального центра «Ендеш Земляк» при Доме культуры села Калмандай Вольского района Саратовской области за вклад в сохранение и развитие чувашской национальной культуры и укрепление межрегиональных культурных связей. Министр Вадим Ефимов. Халӗ вара конкурсанткӑсемпе паллашма та вӑхӑт ҫитрӗ. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илер те паллашар паянхи пикесемпе. Пӗрремӗш номерлӗ пике Байбатарова Анастасия, Ҫӗмӗрле районӗ. Иккӗмӗш номер Степанова Виктория, Вӑрмар районӗ. Виҫҫӗмӗш номер Федотова Кристина, Тӑвай районӗ. Тӑваттӑмӗш номер Клементьева Алина, Сӗнтӗрвӑрри районӗ. Пиллӗкмӗш номер Тимофеева Инга, Шупашкар хули. Улттӑмӗш номер Кадирова Индира, Елчӗк районӗ. Ҫиччӗмӗш номер Егорова Кристина, Хӗрлӗ Чутай районӗ. Саккӑрмӗш номер Смирнова Елизавета, Муркаш районӗ. Тӑххӑрмӗш номерлӗ пике Козлова Мария, Красноармейски районӗ. Вуннӑмӗш номер Муравьева Людмила, Етӗрне районӗ. Вунпӗрмӗш номер Макарова Татьяна, Шупашкар районӗ. Вуниккӗмӗш номер Михайлова Зоя, Ҫӗрпӳ районӗ. Вунвиҫҫӗмӗш номер Батманова Ирина, Куславкка районӗ. Вунтӑваттӑмӗш номер Никандрова Полина, Элӗк районӗ. Вунпиллӗкмӗш номер Андреева Анастасия, Канаш районӗ. Вунулттӑмӗш номер Козлова Диана, Йӗпреҫ районӗ. Акӑ вӗсем пирӗн илемлӗ те чипер, маттур та пултаруллӑ, ӗҫчен те сӑпай, чӑн чӑваш пикисем. Пирӗн сумлӑ жюри членӗсем паян пикесем хушшинче яланхиллех чи-чи илемлине, чи-чи пултаруллине, чи-чи сӑпайлине тата ӑслӑ-тӑнлине суйласа илсе Чӑваш пики 2014 ятне парӗҫ. Тӑвӑллӑ алӑ ҫупатпӑр. Чи маттур та чи пултаруллӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ, сӑпайлӑ, илемлӗ, илӗртӳллӗ, маттур чӑваш пикисене! Пӗрремӗш конкурс курав пуҫланать. Паллашу курав конкурсӗ. Хӗрсем хӑйсемпе паллаштарни. Курав пуҫличчен асӑрхаттарса хӑварма ирӗк парсамӑр. Кашни хӗре валли шӑп та виҫӗ минут ҫеҫ уйӑрса панӑ. Енчен те хӗрсем уйӑрса панӑ вӑхӑтран тухса кайсан, шел пулин те, микрофонӗ сӳнет, музыки вара чарӑнса ларать. Халӗ сцена ҫине пӗрремӗш номерлӗ пике тухать. Тархасшӑн кӗтсе илсемӗр. Хаклӑ кураканӑмӑрсем, сирӗн умӑрта пӗрремӗш номерлӗ пике Байбатырова Анастасия Ҫӗмӗрле районӗ. Ырӑ кун пултӑр. Сире валли видеоролик хатӗрлерӗм. Хамӑн ҫинчен веҫ ҫавӑнта каласа парать пӑхма ыйтатӑп. Ырӑ кун, тӑванӑмсем, ӑмӑртӑва килнисем, жюрисем, куракансем, чӑвашлӑха упракансем. Хампала паллаштаратӑп. Ҫӗмӗрле районӗнче, Мулкачкасси ялӗнче Байбатровсен ҫемйинче ҫуралса эп ҫитӗнтӗм. Хамӑр туслӑ ҫемьере пурӑнатпӑр пиллӗкӗн. Атте, анне тата аппа, эпӗ пӗчӗк шӑллӑмпа. Тӑван шкулта Хутарта ӑс пухрӑм эп кунсерен. Юрра, ташша юратса ҫитӗнтӗм сцена ҫинче. Конкурссенчен, концертран нихҫан ниҫтан эпӗ юлман. Мухтав хучӗ сахал мар вӗсенче хутшӑннӑран. Ҫавӑнпах чун туртрӗ пуль шур Шупашкара мана. Вӗренетӗп эп унта сцена ӑстийӗ пулма. Мухтанатӑп чунтанах хам чӑваш пулнишӗн, атте-анне чӗлхипе калаҫса ӳснишӗн. Сӑпайлӑх, ҫепӗҫлӗх, ачашлӑх, чӑваш пикин ыр енӗсем. Пуян ман чун ырӑпа ҫеҫ, ҫавӑнпа нумай ман юлташсем. Тӑвансем, юлташсем, куракансем тата жюри лайӑх паллӑсемпе хакласса шансах тӑратӑп. Юрий? Сцена ҫине иккӗмӗш номерлӗ пике васкать. Тархасшӑн кӗтсе илсемӗр Степанова Виктория, Вӑрмар районӗ. Пурне те хӗрӳллӗ салам. Манӑн пурнӑҫ кустарми вӑхӑта пӑхмасӑр, чарӑнми чупнӑ пек туйӑнать. Йӗри-тавра мӗн пулса иртни веҫех хамран килет. Халӗ эп сире ҫакӑн ҫинчен каласа парам. Эпӗ тӗрлӗ ҫӗртри шкулта, районта хамӑн пултарулӑха кӑтартма пуҫларӑм. Малалла эпӗ спортпа кӑсӑкланма пуҫларӑм. Вара алӑ ӗҫпе кӑсӑкланма пуҫларӑм. Технологипе иртекен олимпиадӑра 2014 ҫулта призер пултӑм. Ҫавӑн пекех вӗренӳ ҫинчен те манса каймарӑм, телевиденире те хутшӑнтӑм. Акӑ часах Ҫӗнӗ ҫул уявӗ ҫитет. Хӗл Мучипе Юрпике тумӗ кирлӗ. Ӑна таҫта шырама кайман. Юрпикен пуҫ капӑрлӑхне тӑхӑнса кӑтартам-ха. Кӑҫал эпӗ чӑваш тумӗпе ӗҫлеме пуҫласшӑн. Тухья тӑвасси ҫӑмӑл ӗҫ мар, хамах пӗлетӗп. Тӑрӑшсан пулатех пуль тетӗп. Вӑрмар пики 2013 конкурса ҫӗнтертӗм. 2014 ҫулта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ячӗллӗ стипендине илме тивӗҫ пултӑм. Вун пӗрремӗш класра. Хамӑн пулас професси ҫинчен шутлама пуҫларӑм. Юлашкинчен вара ман ачасемпе ӗҫлес килнине, яланах вӗсен савӑнӑҫлӑ куллине курас килнине, вӗсен сассине илтес килнине ӑнланса илтӗм. Ҫавӑнпа та педагог профессине суйларӑм. Эпӗ Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетне вӗренме кӗтӗм. Мы с вами учимся в одном из самых лучших вузов страны, в Чувашском государственном педагогическом университете. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ. Историк-филологический факультетне кӗнипе эпӗ пӗрре те шеллемерӗм. Мӗншӗн тесен пирӗн пӗрремӗш утамсемех хӑйӗн ҫимӗҫсене пачӗҫ. Эпир Перловка конкурса пӗрремӗш вырӑн йышӑнма пултартӑмӑр. Хамӑн мӗн пурришӗн эпӗ атте-аннене тивӗҫ. Вӗсем мана ҫуратса ӳстернӗ, вӗрентнӗ, манран тивӗҫлӗ ҫын тунӑ. Вӗсем яланах ман ҫумра пулнӑ. Халь вара вӗсене тав сӑмахӗ калама вӑхӑт ҫитрӗ. Атте, анне, тавтапуҫ сире. Эпӗ сире питӗ юрататӑп. Тавах сире, атте, анне, эсир пире ача чухне Юрла, юрла сиктернине эпир манмастпӑр ӗмӗрне. Тавах сире, атте, анне, эсир пире ӑс панине, телейлӗ ҫул пиленине эпир манмастпӑр ӗнерне. Тавах сире, атте, анне, эсир пире вӗрентнине, ӑс-кӑмӑла ӑшӑтнине эпир манмастпӑр ӗнерне. Тавах сире, атте, анне, эсир пире сыхланине. Чун-чӗререн юратнине эпир манмастпӑр ӗмӗрне. Сцена ҫине виҫҫӗмӗш номерлӗ пикене чӗнетпӗр. Тархасшӑн тӑвансем кӗтсе илсемӗр Федотова Кристина, Тӑвай районӗ. Сывлӑх сунатӑп. Эсир Кристина Федотовна паллатӑр-ши? Паллах, паллатӑп. Ҫак хӗрпе паллашнӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Кристина ял тӑрӑхӗнче чи активлисенчен пӗри. Унсӑрӑн пӗр концерт та, спектакль те иртмест. Эпир унпа мухтанатпӑр, конкурсра ӑнӑҫу сунатпӑр. Ҫав тери маттур хӗр. Кристина питӗ маттур пике. Вӑл икӗ хутчен Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн стипендине илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Шкултан та ылтӑн медальпе вӗренсе тухрӗ. Вӑл ватӑсемпе ватӑ пек, ҫамрӑксемпе ҫамрӑк пек. Питӗ ҫепӗҫ калаҫать, питӗ кӑмӑла каять, питӗ юратап. Кристина, эпир сан ҫине шанатпӑр! Эсир мӗн пирӗнтен тата? Халех хӑвӑрах пӗтӗмпех куратӑр. Пысӑк яваплӑх шанса пачӗҫ мана. Хамӑн ӑс-тӑнпа вӑй-хал ҫитернӗ таран Тӑвай районне тивӗҫлӗ хӳтӗлеме сӑмах паратӑп. Ырӑ каҫ пултӑр пурне те. Йышӑнса илсемӗр Тӑвай районӗнчи Пуянкасси тӑрӑхӗн ӑшӑ саламне. Халӗ хам ҫинчен каласа пама вӑхӑт та ҫитрӗ. Кристина тесе чӗнеҫҫӗ мана туссем. Эпӗ вунсакӑр ҫулта, вӗренеп Шупашкарта. Юрист манӑн пулмалла. Чӑваш пики конкурса хутшӑнатӑп савӑнса. Эпӗ чӑваш ҫӗрӗнче асамлӑ тӗнчере пурӑнатӑп. Чӗлхи ҫепӗҫ, вашават. Ваттисене те хисеплетӗп, пуринпе те тарават. Пурнӑҫра хастар пулсан пур ӗҫе те ӗлкӗрме пулать тесе шутлатӑп эпӗ. Пуҫа нихӑҫан та усмалла мар. Турӑ пулӑшсан, хамӑр тӑрӑшсан пур йывӑрлӑхсене те ҫӗнтерме пулать. Хамӑн аттепе аннене мана кун ҫути парнеленӗшӗн ҫӗре ҫити пуҫ таятӑп вӗсен умӗнче. Вӗсем юрра-ташша ӑста ҫынсем пулнине пула та пулӗ. Юрра-ташша юрататӑп, юрататӑп туссене тата чӑваш чӗлхине. Ҫак чӗлхепе эп калаҫатӑп кунран куна, ӑса туптатӑп. Эпӗ хам чӑваш пулнишӗн мухтанатӑп, Савӑнатӑп, эпир, чӑвашсем, ҫав тери пуян та пултаруллӑ халӑх. Апла пулсан чӑваша ҫӳле ҫӗклер. Тавтапуҫ. Тӑваттӑмӗш номер Клементьева Алина, Сӗнтӗрвӑрри районӗ. Каҫ пултӑр, хисеплӗ тӳресем, курма килнисем, пире хавхалантаракансем. Эпӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Сӗнтӗрпуҫ ялӗнчен. Сӗнтӗрпуҫ, эс ман ҫӗршывӑм, Мана ӳстертӗн пӗчӗкрен, Эс сывӑран ялан эп сывӑ, Эс вӑйлӑран хастар чӗрем. Эх, хитре тӑван ял сӑн-сӑпачӗ, Эпир уншӑн ҫунса тӑнӑран. Юрӑра янрать ырӑ ячӗ, Тӑван халӑх ӗҫпе туслӑран. Тӑван кӗтес атте-анне килӗнчен пуҫланать. Пирӗн туслӑ ҫемье ватӑ ҫынран тӑрать. Атте ялти фермер, анне ял хуҫалӑх кооператив бухгалтерӗ, пичче вара биотехнологи академинче ӑс пухать. Мӗн пӗчӗкрен пире аттепе анне тӑван ҫӗршыва юратма, хисеплеме, килӗшӳне хаклама тата тӑван халӑх ӑс-хакӑл сӑмахлӑх пуянлӑхне упрама вӗрентсе пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпӗ хамӑн пуласлӑха тӑван халӑх пултарулӑхне тӗпчес, халӑх хушшинче сарас ӗҫпе ҫыхӑнтарас терӗм. Чӑваш патшалӑх культура училищине вӗренме кӗтӗм. Мӗн пӗчӗкрен эпӗ халӑх юррисемпе кӑсӑкланатӑп. Шкулта вӗреннӗ чух Сӗнтӗрпуҫ культура ҫурчӗ ҫумӗнчи ачасен фольклор ушкӑнне ҫӳренӗ. 2012 ҫултанпа ҫамрӑксен Салампи фольклор ушкӑнӗнче юрлатӑп. Пирӗн ушкӑн халӑх юррисене ҫӗнетсе куракан патне илсе ҫитерме тӑрӑшать. Малашне эпӗ хамӑн ӗҫӗмпе тӑван ҫӗр ятне ҫӳллӗ шая ҫӗклесшӗн. Тавах сире пурне те! Пиллӗкмӗш номер Тимофеева Инга, Шупашкар хули. Ыркаҫ пултӑр. Паян эп сире хамӑн пурнӑҫа Шурӑ, видео ҫинче шурӑ Шупашкарӑн кӑтартатӑп. эп ҫуралнӑ хула. Вӑл Раҫҫейри чи таса хуласенчен пӗри шутланать. Манӑн тӑван хулӑм кунран-кун илемленсе, ҫӗнелсе. Эпӗ хам ҫуралнӑ хулана, шӗкӗр Шупашкара, питӗ юрататӑп. Кунта манӑн атте, анне, тӑвансем. Ача чухне эпӗ атте купӑспа вылянине пӑхса савӑнаттӑм. Ташлаттӑм, юрлаттӑм. Аттепе анне вара чӑваш юррисене питӗ илемлӗ юрлаҫҫӗ. Тӑван ял уявсем, акатуйсем вӗсемсӗр нихӑҫан та иртмеҫҫӗ. Манӑн тата аттен икӗ аппӑшӗ те уяв фольклор ушкӑнӗнче юрласа ташлаҫҫӗ. Эпӗ вӗсенчен вӗрентсе пыраттӑм. Юрлас, ташлас кӑмӑл мана ача чухне Шупашкарти ача-пӑча керменӗнче Эревет ансамблӗ илсе ҫитерчӗ. Унта мана Сергей Васильевич Федотов купӑспа выляма, юрлама вӗрентрӗ. Анатолий Музыкантов вара пырсан чӑваш ташӑсене вӗрентетчӗ. Ансамбле ҫӳренӗ май сакӑр ҫул хушшинче эпир хамӑрӑн чӑваш культурине Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче тата ют ҫӗршывсенче кӑтартрӑмӑр. Мухтанмасӑр калатӑп, эпир яланах ҫӗнтерӳҫӗ ячӗпе таврӑннӑ. Ҫавӑн пекех чӑваш культурине, йӑла-йӗркине хамӑн чунра аталантарма эпӗ Иван Яковлевич Яковлев ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче. Вӗреннӗ чухне те вӑхӑт тупаттӑм. Чӑваш патшалӑх педагогика университетне эпӗ хӗрлӗ диплома пӗтертӗм. Халӑх ӗҫлекен менеджер специальностьне алла илтӗм. Хальхи вӑхӑтра эпӗ Раҫҫейпе паллӑ Букет Чувашии фирмӑри хамӑн специальностьпех ӗҫлетӗп. Кунта та чӑваш йӑли-йӗркине, юрри-ташшине юратаҫҫӗ. Эпӗ чӑваш чӗлхине юратакан ӗҫчен, яваплӑ, пултаруллӑ чӑваш хӗрачи. Спорта та, ташлама та юрататӑп. Интереслӗ тата ӑслӑ хӗрсемпе, каччӑсемпе паллашма юрататӑп. Эп Шупашкар хӗрӗ, чӑваш ачи. Сцена ҫине черетлӗ хӗр тухать. Кадирова Индира, Елчӗк районӗ. Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ хӑнасем тата жюри членӗсем. Мана Кадирова Индира тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ 1998 ҫулта чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче ҫуралнӑ. Халӗ эпӗ Елчӗк районӗнче Чӑваш Тӑрӑмӗ Елчӗк районӗнче вуннӑмӗш класра вӗренетӗп. Вӗренӳре те малти ретсенчех пыратӑп, ӑслӑ-тӑнлӑ пулас тетӗп. Вӗренсе тухсан аванччӗ, аслӑ, пулӗччӗ ман ҫул. Эп, чӑваш ачи, саватӑп чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхепе. Юратап сӑвва, юрра та, купӑса та кӗслине. Юрататӑп вуламашкӑн чӑвашла та вырӑсла. Пирӗн ҫемье ӗҫченлӗхпе тата туслӑхпа уйрӑлса тӑрать. Мана анне мӗн пӗчӗкрен ӗҫе вӗрентет. Эпӗ ӑна пушӑ вӑхӑтра пулӑшма тӑрӑшатӑп. Атте-анне вара тӗрӗс ҫул ҫине тӑратасшӑн. Ман ӗмӗт вара чӑваш халӑхне кирлӗ ҫын пулас тетӗп. Паян пуҫтарӑннӑ хӑнасене пире хыттӑн алӑ ҫупса хавхалантарса тӑма ыйтатӑп. Тавтапуҫ. Хӑйпе сире паллаштарать ҫиччӗмӗш номерлӗ пике Егорова Кристина, Хӗрлӗ Чутай районӗ. Ырӑ каҫ пултӑр пурне те. Шупашкар хулинчен инҫен нумай ҫухрӑм аякран вырнаҫнӑ манӑн тӑван ял, юратнӑ Хӗрлӗ Чутай. Ҫакӑ ялта ирхине, ака уйӑхӗн вунҫиччӗмӗшӗнче, Егоровсен ҫемйинче пӗчӗк пепке ҫуралать. Атте-анне юратса Кристина ят пачӗҫ мана. Халӗ эпӗ шкулта вӗренетӗп, вуннӑмӗш класс пӗтеретӗп. Ӗҫлеме те, савӑнма та, юрлама та, ташлама та пултаратӑп эп ҫапах. Хамӑн ҫепӗҫ чӗлхепе такампа та хаваслап, хамӑн ҫивӗч шухӑшпа тем шутласа кӑларап. Ваттисемпе пӗр сӑмах эп тупатӑп яланах. Ҫак паянхи конкурсра хапӑл турӑм хутшӑнма. Хутшӑнни ҫеҫ сахал-ха, тухас тетӗп эп мала. Ҫавӑнпа та, тӑвансем, хытӑ ҫупӑр алӑсем. Эсир вара, жюрисем, лартӑр пысӑк паллӑсем. Сцена ҫине саккӑрмӗш номерлӗ пикене чӗнетпӗр. Тархасшӑн, кӗтсе илсемӗр Смирнова Елизавета, Муркаш районӗ. Ҫуллахи каҫ ҫамрӑксем каҫхи вӑййа тухсассӑн юрӑ-кӗвӗ шӑранать, купӑс сасси ян каять. Нарпек хитре хӗрӗсем сӑвӑ-такмак калаҫҫӗ. Ивановӑн Нарспине паян кун та манмаҫҫӗ, вӑйӑра та выляҫҫӗ. Ӗҫчен хастар каччисем савӑнса ҫеҫ тӑраҫҫӗ. Хамӑр касри Лисука маттур тесе мухтаҫҫӗ. Атьӑр, тантӑшсем, вӑййа, пирӗн Лисука курма. Кайрӑмӑр. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче хӗвел пӑхрӗ ӑшӑтса, Силпи чӑваш ялӗнче юр ирӗлчӗ васкаса. Килчӗ ырӑ ҫуркунне, килчӗ, ячӗ ӑшӑтса. Хӗвел савать тӗнчене, хӗл ыйхинчен вӑратса. Ҫӳлте валак патӗнче ватӑ йӑмра ешерет. Куллен ирех ҫавӑнта Сетнер Нарспие кӗтет. Нарспи икӗ витрипе шӑлтӑр-шалтӑр килет-ҫке, савӑннипе Сетнерӗн чӗри кӑлт-кӑлт сикет-ҫке. Ҫаплах вара Нарспиҫӗм, ҫук-ши ман ӑраскал? Ҫаплах сана ют ҫӗре илсе кайрӗ-шим усал? Ан ӳпкелешсем, Сетнер. Мӗншӗн ҫынна ӳпкелес? Ӑҫта тарса каяс-ха пуян атте-аннерен? Атте-анне ухмах ҫав. Мӗн каласа кантарас? Мӗн тӑвар-ха? Кала-ха, мӗнле пирӗн май тупас? Хӗвел ансан, каҫ пулсан, паян туя лартаҫҫӗ. Хушӑлкари пуянпа манӑн туя пуҫлаҫҫӗ. Сана тем пек юратса, савса эпӗ пурӑнтӑм. Анчах ҫапах ҫак куна ҫамрӑк пуҫӑмпа куртӑм. Хӑвӑн кӑмӑлу пулсан, лашам ҫине лартӑттӑм, аяккалах ку ялтан, виҫӗттӗм те кайӑттӑм. Сетнер, таврӑн хӑвӑртрах, шыва анать пӗр арӑм. Чун савнипе калаҫса уйрӑлассӑн туймарӑм. Сывӑ пулах, сывӑ пул. Епле сана манӑп-ши? Санпа пӗрле пулмасан епле ютра пулӑп-ши? Нарспи шывне ӑсрӗ те килне утрӗ хуйхӑрса. Хӗрсем, паянлӑха ҫитӗ пуль, вӑхӑт ҫитрӗ савӑнма. Юрлама та ташлама каяр хӗрсем улах. Эх, чух, ҫамрӑк чух, эпӗ вӑййа тухнӑ чух, савӑк юрӑ ирӗк юр, пуҫна ухтарнӑ шатук, Хисеплӗ куракансем, халӗ эсир Нарспи ролӗнче пирӗн хурлӑхлӑ Лисука куртӑр. Пурнӑҫра вӑл пачах урӑх, савӑнӑҫлӑ, мал ӗмӗтлӗ, пултаруллӑ, юрӑ-ташӑ тата апат-ҫимӗҫ ӑсти. Часах ӑна ак курӑр-ха. Ҫавӑн пекех сире хӑйпе паллаштарма васкать тӑххӑрмӗш номерлӗ пике Козлова Мария, Красноармейски районӗ. Ырӑ каҫ пултӑр, хаклӑ куракансем тата хисеплӗ жюри. Вунҫичӗ ҫулта Трак вӑтам шкулӗнче вунпӗрмӗш класра вӗренетӗп. Красноармейски районӗнчи Васнар ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ те ҫавӑнтах юратнӑ ҫемьепе пурӑнатӑп. Пирӗн ҫемье питӗ пысӑк. Атте, анне, эпӗ тата икӗ йӑмӑк. Мӑн пӗчӗкренех аттепе анне мана хама тирпейлӗ тытма, ӗҫе юратма, ваттисене пулӑшма тата хисеплеме вӗрентнӗ. Пушӑ вӑхӑтра кӗнекесем вулатӑп, юрӑсем итлетӗп, тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӗҫерме кӑмӑллатӑп. Шкулта вара эпӗ чӑваш чӗлхи, хими, физика тата литература урокӗсене ытларах ҫӳреме юрататӑп. Хампа пӗрле вӗренекенсене яланах пулӑшма тӑрӑшатӑп, йывӑр темӑсене ӑнлантарса паратӑп, вӗсенчен те тӗслӗх илетӗп. Спортпа та питӗ туслӑ, ытларах волейбол тата баскетбол вӑййисене кӑмӑллатӑп. Россия спортивная держава форумра ГТО сдавать турӑм. Шкулти тата районти мероприятисене активлӑ хутшӑнатӑп. Кӑҫал эпӗ республика шайӗнчи хими олимпиадипе призер пултӑм тата Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн пӗрремӗш химипе биологи олимпиадинче призер пултӑм. Ҫуллахи Наноградчи шкулта пулса куртӑм. Унта ҫӗнӗ туссемпе паллашрӑм. Кӑҫал Такьен пики конкурса хутшӑнтӑм. Унта вара эпӗ Такьен пики 2014 номинацире ҫӗнтертӗм. Эпӗ 2011 ҫулта музыка шкулне фортепиано уйрӑмне пӗтертӗм, грамотӑна тивӗҫ пултӑм. Эпӗ чӑваш халӑхӗн ырӑ йӑли-йӗркине кӑмӑллатӑп, ҫӗршывӑн юрри-ташшипе, сӑмахӗпе, тӗррипе мухтанатӑп. Вӗсене упраса хӑварни питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Хам та ҫакӑнтан аякра тӑмастӑп. Хавхаланса юрлатӑп, Савӑнса ташлатӑп, хӗпӗртесе сӑвӑсем вулатӑп. Манӑн ӗмӗтсем те пысӑк. Чӑваш сӑмахӗ ялан пултӑр, юрри-ташши нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Тавах. Сцена ҫинче вуннӑмӗш номерлӗ пике Муравьева Людмила, Етӗрне районӗ. Шӑпчӑксем иленнӗ тирӗке ларана пулӗ тетӗп ҫӗрӗпе. Ҫакӑ туссем патне килтӗм те кӑмӑлӑма ятӑм ирӗке. Ҫакӑ туссем патне килтӗм те кӑмӑлӑма ятӑм ирӗке. Махапаратам ҫӳллӗ ту ҫине, пусас марччӗ ҫилӗн пуҫ ҫине. Чӗлхе ҫӑвар хытӑ Ҫемҫе мар, хӑвартӑм пуль туссен кӑмӑлне. Мӑнаҫлӑн та сарлакан юхать Сӑр шывӗ. Вӑл хӑйӗн ашшӗпе Атӑлпа хӑвӑртрах тӗл пулмашкӑн васкать. Тӗнче илемӗ шутсӑр хитре. Тавралӑх кайӑксен юррипе янӑраса тӑрать. Ялсенче, ват хулара пурнӑҫ вӗрет. Ҫутӑ тӗнче ытармалла мар илемлӗ. Куҫ тулли илем, кӑмӑл ҫӗкленӳллӗ, чӗре юрлать. Пуҫра ҫӗнӗ юрӑ ҫуралать. Сӑр ҫинче ирхи хӗвел кулли, улӑхра сар кайӑксен юрри. Тинӗс сӗвӗр чӳхенет тӑри, юмахри пек ҫамрӑклӑх хули. Ҫак Етӗрне тӑрӑхӗнче чи илемлӗ, чи лӑпкӑ сӑпкара питӗ нумай пултаруллӑ ҫын ҫуралса ӳснӗ. Ҫак пултаруллӑ ҫынсен ӗҫӗ-хӗлӗпе хавхаланса вӗсен пек маттур пуласшӑн. Чӑваш чӗлхине юратса чӑваш халӑх кун-ҫулне малалла тӑсасчӗ. Хамӑн ачасене те, мӑнуксене те чӑвашла калаҫма вӗрентсе ытарма ҫук илемлӗ чӑваш чӗлхине пӗтме парас марччӗ. Шӑпчӑксем иленнӗ тирӗке, тирӗкесем кайнӑ ирӗке. Манӑн та каяс пуль килелле. Пӗччен утса килнӗ йӗрӗмпе. Сцена ҫине тухма васкать, сире хӑйпе пӗрле паллаштарать Шупашкар районӗнчен килнӗ вунпӗрмӗш номерлӗ пике Макарова Татьяна. Ырӑ каҫ пултӑр, юлташсем. Эфирта Георгий Каптерин. Чи малтанах тӗп ыйтусем пӑхса тухӑпӑр. Ку эрнере Шупашкарта Уксай керменӗнче Чӑваш пики конкурс иртет. Конкурсра Чӑваш Республикинчи кашни район пикисем хутшӑнаҫҫӗ. Эпир сире Шупашкар районӗн конкурса хутшӑнакан пики ҫинчен каласа парасшӑн. Вӑл Татьяна Макарова. Татьянӑшӑн хаваслӑ алӑ ҫупма юлташсем те килӗҫ. Анчах та ял хуҫалӑх ӗҫӗсене пула килеймесен те вӗсенчен эпир интервью илтӗмӗр. Чиперкке, тӑнлӑ, хитрескер, чуна ҫунтарать. Илемлӗ. Ӗҫчен. Тепӗр хут калатӑп, тӑнлӑ, чи ҫепӗҫҫи. I guess it's just the perfect time to send some roses and touch their noses and buy them things. Тавах пирӗн корреспондентсене ӗҫе пултаруллӑ тунӑшӑн, анчах хӑш-пӗр ҫынсем конкурса чӗнменнишӗн кӑмӑлсӑр юлчӗҫ. Ан кулян, ан кулян, ан кулян. Эй, тусӑм, ан кулян, пурнӑҫ пӑрнӑҫ ялан мар, пурӑнма. Чӑваш хӗрӗ. Пурте паллах пӗлеҫҫӗ эс хавас япшар та лайӑх. Эп сан хыҫҫӑн чупатӑп икӗ ҫулта виҫӗ уйӑх. Аҫу пуян лавккаҫӑ сан патна пырса ан ҫулӑх. Пурнӑҫу питех татулӑх. Эс килти чиперкке, сӑнна пӑхса та ытараймӑн эсӗ чиперкке. Саркайӑк пек вӗҫсе аккайӑн эсӗ. Тавах. Вуниккӗмӗш номерлӗ хӗр те хӑйпе паллаштарма васкать. Тархасшӑн, Михайлова Зоя, Ҫӗрпӳ районӗ. Ешӗл курӑк хушшинче сап-сарӑ чечек ӳсет. Аслӑ Ҫӗрпӳ ялӗнче Зоя ятлӑ хӗр ӳсет. Зоя ятлӑ хӗр вӑл эпӗ. Халӗ хампа паллаштарам. Ҫуралнӑ эп Ҫӗрпӳ районӗнче, Энӗш шывӗ хӗрринчи Энӗш хӗрри ялӗнче. Тӑван кил илемлӗ вырӑнта. Кунтах ман кил, атте, анне, тен, ҫавӑнпах та хаклӑ вӑл мана. Куҫ илме ҫук илемлӗ вырӑнсем чуна уҫса яраҫҫӗ яриех. Мӑнаҫлӑн эп ҫӗклетӗп пуҫӑма, Эп чӑваш хӗрӗ, эп Ҫӗрпӳ пики. Мӑнаҫлӑн ман вӗҫеҫҫӗ ӗмӗтсем, Пуласчӗ паллӑ ҫын ҫӗршывӑмра. Ҫавӑнпа бухгалтер пӗлӗвне илетӗп эп алла. Мӑнаҫлӑ та ҫирӗп ҫитӗнет ҫунат. Эй, тӑван ен, Ҫӗрпӳ ен, пурӑнах эс ӗмӗр сывӑ, Халӑхсен кил-йышӗнче савнӑ ен Чӑваш ҫӗршывӗ Аслӑ Атӑл хӗрринче. Черетлӗ пике сцена ҫине тухать Куславкка районӗнчен Батманова Ирина. Вунӑ виҫҫӗмӗш номер. Ырӑ каҫ пултӑр. Эпӗ Куславкка районне кӗрекен Энтри Пасар ял тӑрӑхӗн хӗрӗ. Мана Ирина тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ 20 ҫулта. Йытӑ ҫулӗнче ҫуралнӑ арӑслан. Манӑн юратнӑ тӗс хӗрлӗ. Юратнӑ число 13. Ытти хӗр-упраҫсем пекех эпӗ хаклӑ йышши чулсене юрататӑп. Мӗн пӗчӗкрен мана аттепе анне тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентнӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ хамӑн тӑван ҫӗршыва питӗ хаклатӑп. Тавтапуҫ. Сцена ҫинче вунтӑваттӑмӗш номерлӗ пике Никандрова Полина, Элӗк районӗ. Ешӗл курӑк хушшинче сап-сарӑ чечек ӳсет. Элӗк район салинче Полина ятлӑ хӗр ӳсет. Полина ятлӑ хӗр вӑл эпӗ. Ырӑ кун пурне те. Сире курмасӑр чӑтаймарӑм, килсе ҫитрӗм васкаса. Мана атте-анне пиленӗ ҫак ҫӗр ҫинче ыр ӗҫ тума, малашлӑха шанса тӑма, тус-юлташпа тату пулма, чун-чӗрепе хастар пулма. Ачасене эп юрататӑп, вӗсемпе эп юр юрлатӑп. Элӗкре эп тӑрӑшатӑп, эп вӗрентекен пулатӑп. Юрра-таша пит кӑмӑллатӑп, ачасемшӗн тӑрӑшатӑп. Савӑнатӑп эп чӑваш пулнишӗн, Асамат кӗперӗ пек тӗрришӗн, Атӑл шывӗ пек ҫемҫе чӗлхишӗн, тӑпӑл-тӑпӑл тӑпӑлкка ташшишӗн савӑнатӑп эп чӑваш пулнишӗн. Ҫавӑн пекех сире хӑйпе паллаштарать вунпиллӗкмӗш номерлӗ пике Андреева Анастасия, Канаш районӗ. Ырӑ каҫ пултӑр-и, савӑк кӑмӑл пултӑр-и? Ҫак уявӑн ӑш саламӗ пурсӑра та ҫиттӗр-и? Авалхи чӑвашсен йӑлипе, асатте-асаннесен пехилӗпе ӑша хыврӑм чӑваш юррине. Кӑмӑллатӑп ҫепӗҫ ташшине. Атте-анне мана пилленӗ ҫак ҫӗр ҫинче ыр ӗҫ тума, малашлӑха тӑсса пыма, тӗллевлӗн малалла утма. Савӑнатӑп хам чӑваш пулнишӗн, Асамат кӗперӗ пек тӗрлишӗн, Атӑл шывӗ пек ҫепӗҫ сассишӗн. Савӑнатӑп хам чӑваш пулнишӗн. Эпӗ чӑваш ҫӗрӗ ҫинче, асамлӑх тӗнчинче пурӑнатӑп. Эпӗ ҫӗр чӑмӑрӑн пӗр илемлӗ кӗтессинче, Анат Сурӑм ялӗнче ҫуралнӑ. Тус-тантӑшсем, пускилсем мана Настя тесе чӗнеҫҫӗ. Тен, ҫак ҫут тӗнчене юратнӑран-ши юрра-ташша кӑмӑллатӑп. Мӗн пӗчӗкренех юрлама юратап. Сӑвӑ-калав та ҫыратӑп. Сахал мар ӗнтӗ Тантӑш хаҫатра та пичетленетчӗҫ. Сисӗнмесӗрех шкул та пӗтертӗм. Хамӑн пӗлӗве малалла аталантарма Чӑваш патшалӑх педагогика университетне вӗренме кӗтӗм. Халӗ те кунта хастар ӑмӑртусене хутшӑнатӑп. Ҫавӑнпа та пурнӑҫра хастар пулсан пур ҫӗре те ӗлкӗрме пулать тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та, эй, туссем, ялан пулар хаваслӑ, чӗрере ан сӳнтӗр вут-кӑвар. Пирӗн халӑх ӗмӗртен вӑл аслӑ, малашне те тивӗҫлӗ, тивӗҫлӗ пурнар. Тавтапуҫ. Черетлӗ чипер пике сцена ҫине тухать. Тархасшӑн, вунулттӑмӗш номер, Козлова Диана, Йӗпреҫ районӗ. Чун туртать, чун туртать, сирӗн пата чун туртать, сирӗн пата чун туртать те пырса курсан мӗне пулать? Сирӗн пата чун туртать те пырса курсан. каҫ, хаклӑ туссем, хисеплӗ хӑнасем, курма килнӗ тӑван-пӗтенсем. Сирӗн умӑрта эпӗ, Диана Козлова. Утатӑр-и, чупатӑр-и, сывӑ пурӑнатӑр-и, йышӑнсамӑрччӗ манран ахаль чӑваш хӗрӗнчен куҫпа пӑхса виҫейми, ытам тытса ҫитейми хӗрӳллӗ те ӑшӑ салам! Пит нумай калаҫас мар, хам ҫинчен кӑштах калам. Эс ӑҫтан тесе ыйтсан, хуравлатӑп Йӗпреҫрен. Талккишпех кунта вӑрман, тӗрлӗ йывӑҫ йӗркерен. Юмахри пек кӗтесре эпӗ килнӗ тӗнчене. Аттепе анне мана панӑ-иҫ Диана ят. Сисмесӗрех шӑвать кун-ҫул. Унтанпа иртрӗ 17 ҫул. Ак тӑратӑп сирӗн умра, ҫакӑн пек хӗр, куратра? Халӗ эпӗ Халӗ эпӗ тӑрӑшса, пӗлӳ пухап савӑнса, аслӑ шкул, юратнӑ кил. Вӑй парать, халал, пехил, каласассӑн сӑмах май, тус-юлташсем ман нумай. Юрра-ташша кӑмӑллатӑп, тупӑшусене хаваспах эп хутшӑнатӑп. Пӗр вырӑнта ларма юратмастӑп, Пур ҫӗре те ӗлкӗрме тӑрӑшатӑп. Хамӑрӑн ват асаттесем пиллесе хӑварнӑ тӑван чӑваш чӗлхемӗре чун-чӗререн юрататӑп тата хисеплетӗп. Чӑваш тӗнчи, чӑваш чӗлхи, ман сансӑр пурнӑҫ ҫук. Тӑван кӗтес, тӑван ҫӗршыв, ман сансӑр сывлӑш ҫук. Ытарайми чӑваш ҫӗршывӗ пире пӗрлештерсе тӑран. Ялан хастар пул, ӗмӗр сывӑ, эпир телейлӗ эс пуртан. Юлашкинчен, хаклӑ туссем, калатӑп эп ҫапла сӑмахсем: пӗр-пӗрне хисеплер, хӗрхенер, пӗр-пӗрне ӑнланма вӗренер, пӗр-пӗрне тӑванла юратар, ыр сунса туслӑн алӑ парар. Пурӑнмастпӑр нумай ҫӗр ҫинче, Пурӑнатпӑр пӗрре ҫӗр ҫинче. Тӑванӑсем, тӑванӑсем, ытараймерӗ ҫынсем. Тӗл пулнӑ чух савнари те ӗмӗр пӗрле пурӑнари. Тӗл пулнӑ чух савнари те ӗмӗр пӗрле пурӑнари. Тепӗр хутчен тӑвӑллӑн алӑ ҫупса пирӗн пултаруллӑ пикесене тав сӑмахӗсем калар-ха. Пӗрремӗш паллашу конкурсӗ вӗҫленчӗ. Пикесене саламлама, вӗсене хавхалантарма Шупашкарти трактор тӑвакансен культура керменӗнчи Сувар халӑх пултарулӑх тава тивӗҫлӗ ушкӑнӗн ташши. Илемлӗх ертӳҫи Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Анатолий Музыкантов. килет, савӑнас, савӑнассӑм килет. Тӑпӑр, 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 ташлассӑм килет. Акӑ ӗнтӗ, ҫакӑ ӗнтӗ, пӑхса кӑна тӑр ӗнтӗ, тӑр ӗнтӗ, пӑхса кӑна тӑрсан та тӑрсан та, сувартасси ҫакӑ ӗнтӗ, ҫакӑ ӗнтӗ. Акӑ вӗсем чи чипер те маттур, пултаруллӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ, сӑпай, чипер чӑваш пикисем. Халӗ вара иккӗмӗш конкурса пуҫлатпӑр. Ӑс-тӑн конкурсӗ. Апла пулсан ӑс-хакӑл тупӑшӑвӗ е ыйту-хурав конкурсӗ. Чипер пикесем ман алӑран хӑвӑра валли ыйтусем илетӗр те ҫав ыйтӑва пурне те илтмелле вуласа паратӑр тата тӑхтаса тӑмасӑрах ҫав ыйту ҫине хуравне калатӑр. Тархасшӑн ыйтусене илсе тухма ыйтатпӑр. Виҫҫӗмӗш номерлӗ пике. Этнопедагогика ӑслӑха пуҫарса яраканӗ пирӗн ентеш кам вӑл тата ӑҫта ҫуралса ӳснӗ? Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх этнопедагогикӑна Волков куҫарса янӑ. Вӑл Иван Яковлевич Яковлевӑн ӗҫне малалла тӑсаканӗ. Тавтапуҫ. Маттур, виҫҫӗмӗш номерлӗ пике. Тархасшӑн черетлӗ тӑваттӑмӗш номер. Вуласа парсамӑр. Чӑваш ҫырулӑхне кам пуҫарса янӑ? Чӑваш ҫырулӑхне Иван Яковлевич Яковлев пуҫарса янӑ. Малалла тархасшӑн пиллӗкмӗш номер. Совет Союзӗн халӑх артисчӗ Вера Кузьмина, Кузьминична Кузьмина ӑҫта тата хӑҫан ҫуралнӑ? Чӑваш артисчӗ Вера Кузьмина Тӑвай, Тӑвай районӗнчен 1923 ҫулта ҫуралнӑ. Тӗрӗс, маттур. Улттӑмӗш номерлӗ пике. Шупашкарти профессиллӗ театрсене асӑнӑр. Эпӗ пӗлсе тӑрӑх, пӗрремӗш театр вӑл оперӑпа балет театрӗ. Тепӗр театр вӑл Константин Васильевич Иванов театрӗ. Унтан ҫамрӑксен театрӗ пур, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ театр, пуканесен театрӗ пур. Тавтапуҫ. Пуканесен театрӗ. Ҫынсен мар, пуканесен. Тархасшӑн тӑххӑрмӗш номер. Чӑваш Республикинче миҫе хула? Вӗсене чӑвашла каласа тух. Пирӗн Чӑваш Республикинче пӗтӗмпе те тӑхӑр хула. Вӗсем, Етӗрне, Ҫӗмӗрле, Улатӑр, Куславкка, Канаш, Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗнӗ Шупашкар тата тӗп хула Шупашкар. Тавах. Маттур. Вуннӑмӗш номерлӗ пике. Кӑткӑ ҫунатланни мӗне пӗлтерет? Хамӑн хушамат Муравьева пулнӑ тӑрӑх, кӑткӑ ҫунатланнӑ ҫумӑр умӗн. Муравьева! Кӑткӑ ҫунатланни кӑткӑсем кӑнтӑра вӗҫсе кайнине пӗлтерет. Хӗлле пулас умӗн. Вунпиллӗкмӗш номер. Чӑваш драматургӗсене камсене пӗлетӗр? Паллах ӗнтӗ вӑл чи малтанах пурне те паллӑ Константин Васильевич Иванов тесе шутлатӑп эпӗ. Вера Кузьмина. Унтан. Драматургсем. Драматургсем. Малалла пӗлместӗп пулӗ. Те манса кайнӑ ӗнтӗ. Те манса кайнӑ, те аса илмен ӗнтӗ, те пӗлмен нихҫан та. Вунвиҫҫӗмӗш номерлӗ пике. Кӗрхи уйӑх ячӗсене чӑвашла каласа тух. Кӗрхи уйӑх ячӗсем вӗсем авӑн, юпа тата чӳк. Маттур, малалла. Константин Васильевич Ивановӑн пултарулӑхӗ мӗнре-мӗнре палӑрнӑ. Константин Васильевич Иванов поэт, писатель, куҫаруҫӑ, редактор, ӳнерҫӗ, фотограф тата ал ӑсти пулнӑ. Тавтапуҫ. Мӗнле фотографпа ӳкер, фотоаппаратпа ӳкернӗ вӑл? Цифровой фотоаппаратпа-и? Профессиональныйпе-и? Профессиональныйпе пулин те. Аха, паллӑ ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен вӑл паллӑ ҫын вӗт-ха. Чаплӑ фотоаппаратпа ӳкернӗ. Вунтӑваттӑмӗш номерлӗ пике. Чӑвашсен ӗлӗкхи календарӗнче миҫе уйӑх пулнӑ? Чӑвашсен ӗлӗкхи календарӗнче вунвиҫӗ уйӑх пулнӑ. Вунвиҫҫӗмӗшӗ вара вӑл кӗҫӗн кӑрлач пулнӑ. Маттур. Манран ыйтнӑ пулсан эп хам та пӗлместӗмччӗ куна. Вунпӗрмӗш номерлӗ пике. Чӑваш халӑхӗ миҫе этнографи ушкӑнӗсем ҫине пайланать тата вӗсем пӗр-пӗринчен мӗнпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ? Этнографи. Карта ҫине пӑхсассӑн миҫе пая пайланаҫҫӗ? Ҫӳлте вырнаҫнисем, аялтисем. Карттине тӑсса хурсан пурте пӗр вырӑнта. Ҫакса хурсассӑн ҫӳлтисем ҫӳлте, аялтисем аялта тата варӑнчисем вӑтаммисем. Ҫапла мар-и? Ну, 12-мӗш номерлӗ пике. Тимӗр пӑрҫа сӑмах ҫаврӑнӑшӗ мӗне ӑнлантан? Мӗнле ӑнланатӑн? Тимӗр пӑрҫа тенине хытӑ ҫын тенине пӗлтерет. Пӗлмес, пӗлмес. Тимӗр пӑрҫа вӑл подшипник тенине пӗлтерет. Малалла карӑмӑр. Ҫиччӗмӗш номер. Чӑвашсен пӗрремӗш мюзикл ячӗ тата ӑна камӑн произведенийӗ тӑрӑх лартнӑ? Ангала. Произведение Нарспи лартнӑ Константин Васильевич Иванов. Лартнӑ-и? А кам тӑратнӑ? Ну, кам ларнӑ пулсан каран тӑмалла ӗнтӗ. Мӗнле мюзикла пӗлетӗн? Кайман-и? Ҫук, кайман. Эсӗ мӗнле районтан? Хӗрлӗ Чутайра. Хӗрлӗ Чутая мюзикл илсе каймалла. Мюзикл илсе каймалла гастрольпе. Юрӗ, саккӑрмӗш номер. Чӑваш театрне кам тата ӑҫта пуҫарса янӑ? Чӑваш театрне Иаким Максимов-Кошкинский куҫарса янӑ. 1920 ҫулта ҫав театр Шупашкар Шупашкар Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ. Тавтапуҫ. Малтан вӑл Хусанта пулнӑ, кайран ӑна куҫарса янӑ та Шупашкара куҫса килнӗ вӑл. Ҫапла мар-и? Ну, малалла пӗрремӗш номерлӗ пике тархасшӑн сирӗн ыйту вуласа парсамӑр, хуравне тӳрех калама тӑрӑшӑр. Чӑваш Республикин гимнӗн авторӗсене калӑр. Вӑл ӗнтӗ пирӗн Герман Лебедевпа тата Илья Тухтӑш пулнӑ ӗнтӗ. Тавтапуҫ. Юрласа пар-ха. Мӗн юрласа парас-ши? Гимн. Ҫурхи тӗнче вӑраннӑ чух. Маттур! Маттур! Иккӗмӗш номерлӗ пике. Эс те ничего. Ӑраскал сӑмахӗ пӗлтерӗшне ӑнлантарӑр. Эпӗ пӗлтӗм, анчах та халь манса кайрӑм. Ма ҫын пек хӑтланатӑн? Манран килмен ҫу. Камран килет? Точно манран мар. Эс мана кала камран килнине эп ҫавӑнтан кайса ыйтап. Анне, аттепе аннене. Аттепе анне килӗр кунта. А кунта вӗсем тӑраҫҫӗ. Санран килмест пулсан, ну, апла пулсан юрӗ тӑванӑмӑрсем. Иккӗмӗш номерлӗ пике алӑ ҫупӑр-ха вӗсене туссем. Тавтапуҫ, хӗрсем. Жюри членӗсем пӗтӗмлетӳ тунӑ вӑхӑтра сцена ҫине Асамат ушкӑн солисчӗ, паянхи конкурса ертсе пыраканӗ Леонид Антонов тархасшӑн аллисене шеллеместпӗр, тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Ҫӗмӗрт ҫеҫкере, ҫеҫкере сирен, шӑппӑн-шӑппӑн эс ман умран иртен. Чӑваш пикисене тӑвӑлланӑ ҫупатпӑр туссем! Эй! Ҫӗмӗрт ҫеҫкере, ҫеҫкере сирен. Шӑппӑн-шӑппӑн эс ман умран иртен. Хура куҫупа пӑхрӑн ман ҫине, Илтӗн тыткӑна манӑн чӗрене. Хура куҫупа пӑхрӑн ман ҫине, Илтӗн тыткӑна манӑн чӗрене. Ҫӑлтӑрсем ҫунаҫ, уйӑх ҫутатать, Ман умра тӑран чунӑм савӑнать. Шӑпчӑксем юрлаҫ юрату юрри, Ман пек телейли ҫӗр ҫинче пур-ши? Шӑпчӑксем юрлаҫ юрату юрри, Ман пек телейли ҫӗр ҫинче пур-ши? Пултаруллӑ пикесене алӑ ҫупатпӑр тӑванрах, туссем! Эй! Ах, савниҫӗм, савни, эсӗ ӑҫта? Юрататӑп питӗ эп сана. Урӑх сарӑ хӗр ҫыпҫӑнчӗ ҫумма, Тӑрӑшса санран уйӑрчӗ мана. Урӑх сарӑ хӗр ҫыпҫӑнчӗ ҫумма, Тӑрӑшса санран уйӑрчӗ мана. Ҫӗмӗрт хурланать, хурланать сирень, Ҫеҫкисем тӑкӑнса пӗтнӗрен. Чунӑм хурланать, йӗрет ман чӗре, Сансӑр телей ҫук ҫутӑ тӗнчере. Чунӑм хурланать, йӗрет ман чӗре, Сансӑр телей ҫук ҫутӑ тӗнчере. Чӑваш пики 2014. Ҫӗмӗрт ҫеҫкере, ҫеҫкере сирень, Шӑппӑн-шӑппӑн эс ман умран иртен. Хура куҫупа пӑхрӑн ман ҫине, Илтӗн тыткӑна ҫамрӑк чӗрене. Хура куҫупа пӑхрӑн ман ҫине, Илтӗн тыткӑна ҫамрӑк чӗрене. Hey! Пурте пӗрле. Хура куҫупа пӑхрӑн ман ҫине, Тыткӑна ҫамрӑк чӗрене. Спасибо! Тавтапуҫ! Тавтапуҫ, Леонид, эсӗ питӗ маттур паян. Халӗ вара виҫҫӗмӗш конкурс вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Вӑл пултарулӑх конкурсӗ пулать. Пирӗн конкурсра хутшӑнакан пикесем юрлама та, ташлама та питӗ ӑста. Ҫапла, чӑннипех те, пултаруллӑ пирӗн хӗрсем. Ҫавна та ку хутӗнче вӗсем кӑтартса параҫҫӗ. Кашни хӗре валли хальхинче вара шӑп та лӑп тӑватӑ минут уйӑрса панӑ. Хальхинче те хӗрсем уйӑрса панӑ вӑхӑтран иртсе кайсассӑн, шел пулин те микрофонӗ сӳнет, кӗвви вара чарӑнса ларать. Мӗнех, конкурса пуҫлатпӑр. Шӑпа янипе килӗшӳллӗн сцена ҫине пӗрремӗш номерлӗ пике тухать. Тархасшӑн, кӗтсе илсемӗр! Байбатырова Анастасия, Ҫӗмӗрле районӗ. Ҫутӑ хӗвел сӑрт хыҫне шевлӳпе ҫутат хӗлле. Каҫсерен кӗтет каччине. Сарӑ хӗр ҫӳрет кӳл хӗрне. Каҫсерен кӗтет вӑл каччине. Иккӗмӗш номерлӗ пике хӑйӗн пултарулӑхӗпе сире паллаштарать. Степанова Виктория, Вӑрмар районӗ. Тӑвансемпе пӗрле чух, ҫут тулли чух, ай юрлар-и, ташлар-и е килӗштерсе пурнар-и, ай юрлар-и, ташлар-и е килӗштерсе пурнар-и, е килӗштерсе пурнар-и. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасемпе ывӑнса сывласа канар-и. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасемпе ывӑнса сывласа канар-и. Акӑ ӗнтӗ, пӑх ӗнтӗ, калама та ҫук ӗнтӗ, сылтӑм ура хӗрсе кайрӗ, чарӑнма та ҫук ӗнтӗ. Сылтӑм ура хӗрсе кайрӗ, чарӑнма та ҫук ӗнтӗ, чарӑнма та ҫук ӗнтӗ. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасемпе ывӑнса сывласа канар-и. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасемпе ывӑнса сывласа канар-и. Айтӑр пӗрле пурнар-и, пӗр-пӗрне пулӑшар-и, савӑнсан та хурлансан та тӑвансене манар мар-и. Савӑнсан та, хурлансан та тӑвансене манар мар-и, тӑвансене манар мар-и. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасемпе ывӑнса сывласа канар-и. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасемпе ывӑнса сывласа канар-и. Чӑваш юрри янратӑр, ман чуна савӑнтартӑр, чӑваш ташши хитре ташӑ, пӗтӗм ҫын халь ташлатӑр. Чӑваш ташши хитре ташӑ, пӗтӗм ҫын халь ташлатӑр, пӗтӗм ҫын халь ташлатӑр. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасемпе ывӑнса сывласа канар-и. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасемпе ывӑнса сывласа канар-и. Сцена ҫинче виҫҫӗмӗш номерлӗ пике Федотова Кристина, Тӑвай районӗ. Здрасте. Ой, Тимка. Ай-ай, королева. А, сана амӑнӗҫ. Мана нимеҫсен-ха та, анчах санпа Петӗр интересленчӗ. Ой. Мӗнле пурӑнать-ши ман тет, Кристина тет. Питӗ курас килет тет. Ой, Тимка, чӗресӗр туса хӑваратӑн ӗнтӗ мана. Халь вӑл сан валли лавккана парне илме карӗ. Ой. Эс ӑна халь ҫакӑнта кӗтсе лар-ха, юрать-и? Юрать. Вӑл часах килет. Юрать. Лар-ха терӗм сана ҫакӑнта. Юрать-и? Юрать, юрать, юрать. Ӑнлантӑм. Чим-ха, чим. Мӗн тӑвас, мӗн тӑвас? Петр Петрович хӑй манпа интересленчӗ тет. Ах. Турӑҫӑм, чӑнах та кунталла килет. Надя, йышӑнсам манран ҫак пӗчӗк парнене. Ой, Петр Петрович, мана кун пек парне пӗрремӗш хут парса кураҫҫӗ. Кристина? Ара, эпӗ, эпӗ, эсир те мана шанӑ терӗҫ. Эпӗ кунта сире паҫӑртанпах кӗтсе ларатӑп. Кам каларӗ вара сана? Ара, Тимка каларӗ, Тимка. Ых, эп ҫав Тимкана-и! Ых, эп ҫав Тимкана-и! Автомат калашникова тра-та-та-та-та пӑрса вӗлеретӗн, ҫапла ведь? Эп ӑна автомат Калашникова мар, эп ӑна-и! F1 грантпа сирпӗтсе роднахай! Тем те пӗлетӗн эсӗ, Кристина? Эп тем те пӗлетӗп, Петр Петрович. Кобра. Ҫапла. А эпӗ вара... Муха. Кам? Эп что ли муха? Ара, эсир мар ӗнтӗ, эпӗ те мар. Гранатомет пӑрҫан пекки, шӑна пек мӗй-мӗй вӗҫет. Аха. Эх, Кристина, Надя та мана сан пек лайӑх ӑнланнӑ пулсан. Анчах пирӗн хушӑра... Земля и воздух. Ҫапла, земля и воздух. Ах, Петр Петрович, эсир те мана Ромео Джульеттӑна юратнӑ пек юратсан... Ах, Ромео, юратнӑ Ромео, килсемччӗ ман пата балкон ҫине! Эсир вара мӗн, вуламан-и? Ҫук. Ну, нимех те мар, каять пире. Отелло Дездемона юратнӑ пек юратсан та, вӑл арӑмне питӗ хытӑ юратнӑ пек пӑвса вӗлернет. Ах, ҫакна тытӑр мана, питӗ хытӑ пӑр, питӗ хытӑ. Ҫапла-и? Ах, Отелло, каҫар мана, Отелло! Эсир вара мӗн, куна та вуламан-и? Ҫук. Ара, эсир мӗн те пулин вуланӑ-и? А, вуланӑ Нарспи. Э, тӳрех ҫапла каламаллаччӗ та ӗнтӗ. Каять пире Нарспи те. Эс Сетнер пулатӑн, эп Нарспи. Ах, Сетнер, ӑҫта каяс, мӗн тӑвас, хамӑн айӑплӑ пуҫӑма ӑҫта кайса хурам-ши? Ҫчас эп сана Тӑхтаман Нарспине мӗнле юратса илнӗ пек юратса илетӗп. Ой, кунта мар ӗнтӗ, халь мар, кунта ҫынсем кӑраҫҫӗ. Ак кунта кил. Ой, эсир мӗн ӗҫлетӗр? Пулӑшӑр! Пулӑшӑр! Хӑйӗн пултарулӑхӗпе сире паллаштарать тӑваттӑмӗш номерлӗ пике. Клементьева Алина, Сӗнтӗрвӑрри районӗ. Астӑватни эсӗ ватӑ юман пӗлтер йӗкел тунине те пӗлтер йӗкел тунине те кӑҫал тупанявнине те Астӑватни эсӗ тӑван ҫулаҫ марта ҫинине те ҫулаҫ марта ҫинине те хӗле шӑртан ҫинине Астӑватни эсӗ тӑван ҫулаҫ марта ҫинине те ҫулаҫ марта ҫинине те хӗле шӑртан ҫинине. Астӑватни эсӗ ватӑ шӗшкӗ пӗлетер мӑйӑр тунине те пӗлетер мӑйӑр тунине те кӑҫал ҫатан авнине те Астӑватни эсӗ тӑван пӗлтерӗшме чӗннине те пӗлтерӗшме чӗннине те кӑҫал каллех чӗннине Астӑватни эсӗ тӑван пӗлтерӗшме чӗннине те пӗлтерӗшме чӗннине те кӑҫал каллех чӗннине. Астӑватни эсӗ ватӑ ҫӗмӗрт пӗлетер ҫырла тунине те пӗлетер ҫырла тунине те кӑҫал кӑшаланине те Астӑватни эсӗ тӑван пӗлтер мӗнле ташланине пӗлтер мӗнле ташланине кӑҫал мӗнле юрланине Астӑватни эсӗ тӑван пӗлтер мӗнле ташланине пӗлтер мӗнле ташланине кӑҫал мӗнле юрланине. Астӑватни эсӗ тӑван пӗлтер мӗнле ташланине, пӗлтер мӗнле ташланине, кӑҫал мӗнле юрланине. Астӑватни эсӗ тӑван пӗлтер мӗнле ташланине, пӗлтер мӗнле ташланине, кӑҫал мӗнле юрланине. Астӑватни эсӗ тӑван пӗлтер мӗнле ташланине, пӗлтер мӗнле ташланине, кӑҫал мӗнле юрланине. Астӑватни эсӗ тӑван пӗлтер мӗнле ташланине, пӗлтер мӗнле ташланине, кӑҫал мӗнле юрланине. Тавтапуҫ. Сцена ҫине вара пиллӗккӗмӗш номерлӗ пике тухать. Тимофеева Инга, Шупашкар хули. Сцена ҫинче улттӑмӗш номерлӗ пике Кадирова Индира, Елчӗк районӗ. Анне сана парне юратнӑ хӗрӳнтен, Сана валли янратӑр юрӑ тӗнчипе. Сан ҫепӗҫ аллусем ыталӗҫ тӗлӗкре, Эс юнашар пулсан епле телей. Сан ҫепӗҫ сассуна илтетӗп ир пулсан. Ир пулчӗ савнӑ хӗрӗм, янрать пӳртре. Ҫӑкӑр тутине тутаннӑччӗ пӗрре. Анне санпа ҫеҫ чи пӗрремӗш хут. Ир пулать те, каҫ пулать те, ман аннен чӗри ҫунать. Савӑнать-и, кулянать-и, ачисем ҫумра пулсан. Ир пулать те, каҫ пулать те, ман аннен чӗри ҫунать. Ҫавӑн пекех хӑйӗн пултарулӑхӗпе сире паллаштарать ҫиччӗмӗш номерлӗ пике Егорова Кристина. Хӗрлӗ Чутай районӗ. Сцена ҫинче саккӑрмӗш номерлӗ пике Смирнова Елизавета, Муркаш районӗ. Хисеплӗ куракансем, халӗ эп сире пӗр вӑрттӑнлӑх уҫса паратӑп. Пирӗн ушкӑнра Лизука куҫ хывакан чылай. Сашук текенни вара унран пӗр шит те уйрӑлмасть. Эх, курасчӗ эсир, вӗсем чӑваш ташшине пӗрле мӗнле ташланине. Ух! Сцена ҫине вара тӑххӑрмӗш номерлӗ пике тухать. Козлова Мария, Красноармейски районӗ. Ача чухне пит шухӑ пулнӑран-ши анне манпа шӳтленӗччӗ ҫапла. Ачам, сана калам-ши е тӑхтам-ши, паян телее сутаҫҫӗ пулмалла. Сӑмах пӗлтерӗшне те ӑнланмасӑр тӗв турӑм эп ун чух амӑшӑмра. Эх, юлас марччӗ манӑн туянмасӑр, анне каланӑ хаклӑ тавара. Телейсӗр юласран эп пит хӑрарӑм, васкарӑм леш каса черет тӑма. Анчах сутуҫине тӗл пулаймарӑм. Тен, кайнӑ ют яла телей сутма. Каҫ пуличчен эп кӗтрӗм, ҫук, килмерӗ. Пӗтернӗ пулӗ телейне сутса. Кайран аннеҫӗм хӑй те сисеймерӗ. Эп йӗтӗм ҫӗрӗпе куҫҫуль ҫӑтса. Ун чух телейсӗр юлнине илтсессӗн аннем лӑпканӑччӗ пуҫран шӑлса. Айванӑм ман, мӗнле-ха пӗлеймерӗн? Илеймӗн телее укҫа парса. Эпӗ Галина Каринкина ҫырнӑ Илеймӗн телее укҫа парса сӑввине ятарлӑ ҫитес аннесен кун уявӗ ячӗпе саламласа вуласа патӑм. Тавах! Сцена ҫине вуннӑмӗш номерлӗ пике васкать. Муравьева Людмила, Етӗрне районӗ. Мӗншӗн мана ҫуратрӑн? Тӗнче асапне курма кун ҫутине кӑтартрӑн. Эй, Турӑҫӑм, пӳлӗхҫӗм, мӗншӗн мана чун панӑ? Ҫамрӑк мӗскӗн пуҫӑма пӗр телей те ямарӑн. Эй, чунӑмҫӑм, ҫамрӑк пуҫ, мӗншӗн капла пултӑн-ши? Пӗтӗм тӗнче хушшинче те пултӑн ытлашши. Нарспи, Нарспи, каҫа юратнӑшӑн санпа пӗрле пулма антӑлнӑшӑн сана чунтан савса тӗмсӗлнӗшӗн кашни самант, кашни сывлам, кашни сывлам. Сан хула ӗнтӗ куҫӑмсенче, пӗртен-пӗр эсӗ манӑн тӗнче. Никам та тек уйӑраймасть пире. Эс ман, телертен, эс ман, телертен, мӗскер, ҫитмерӗ, мӗскер, ҫитмерӗ, эс. Чӑваш поэзийӗн классикӗ Константин Васильевич, Васильевич Иванов ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитет. Ун вилӗмсӗр Нарспи поэми чӑваш халӑхшӑн яланах асӑмра упранса тӑрӗ. 2015 ҫул Иванов ҫулталӑкӗ. Апла пулсан вулӑр та киленӗр Иванов сӑвви юрипе! Чӑннипех те пултаруллӑ пирӗн пикесем, ҫавӑн пекех черетлӗ маттур пике сцена ҫине тухать. Шупашкар районӗнчен килнӗ Макарова Татьяна. Вунпӗрмӗш номер. Ялан ҫӑлтӑр кӑмакара куклие, Эсир сире тӑрӑшӑпӑр пулӑшма, Ӗҫлесессӗн вӑхӑт пулӗ юрлама. Юрӑ-кӗвӗ пултӑр укҫа хавасли, Пуҫа кайтӑр савӑнмалӑх аншарли. Ялан пултӑр тулӑх сирӗн кӗреке, Ялан ҫӑлтӑр кӑмакара куклие. Эпир сире тӑрӑшӑпӑр пулӑшма, Ӗҫлесессӗн вӑхӑт пулӗ юрлама. Юрӑ-кӗвӗ пултӑр укҫа хавасли, Пуҫа кайтӑр савӑнмалӑх аншарли. Ялан пултӑр тулӑх сирӗн кӗреке, Ялан ҫӑлтӑр кӑмакара куклие. Эпир сире тӑрӑшӑпӑр пулӑшма, Ӗҫлесессӗн вӑхӑт пулӗ юрлама. Юрӑ-кӗвӗ пултӑр укҫа хавасли, Пуҫа кайтӑр савӑнмалӑх аншарли. Ялан пулӑр тулӑх сирӗн кӗреке, Ялан ҫӑлтӑр кӑмакара куклие. Эпир сире тӑрӑшӑпӑр пулӑшма, Ӗҫлесессӗн вӑхӑт пулӗ юрлама. Юрӑ-кӗвӗ пултӑр укҫа хавасли, Пуҫа кайтӑр савӑнмалӑх аншарли. Юрӑ-кӗвӗ пултӑр укҫа хавасли, Пуҫа кайтӑр савӑнмалӑх аншарли. Юрӑ-кӗвӗ пултӑр укҫа хавасли, Пуҫа кайтӑр савӑнмалӑх аншарли. Вуниккӗмӗш номерлӗ пике сцена ҫине васкать. Тархасшӑн, кӗтсе илсемӗр Михайлова Зоя, Ҫӗрпӳ районӗ. Петӗр Хусанкай. Таня поэма. Амӑшне каларӗ хӗрӗ вӑрттӑн, ерипен. Эп вӑрҫа каятӑп, терӗ. Маншӑн ан шиклен. Амӑшӗ чӑр пӑхрӗ. Эсӗ чакрӗ, чакрӗ вӑй. Хӗрхенсе куҫҫульленмесӗр тӳсеймерӗ хӑй. Куҫ тулли тӑрать чипер хӗр унӑн умӗнче. Таврара кӗрлет хисепсӗр юн тӑкан тӗнче. Эх, анне чӗри! Ҫунать-ҫке вӑл ҫапла ялан. Ҫумӗнчи ӑшӑ ҫуначӗ пушшине туйсан. Йӑвине тӗрӗс-тӗкеллӗн вӑл усрасшӑнах. Ун чӗппи ӗнтӗ тӗкленнӗ, вӑл калать сӑмах. Ан йӗрсем, тет вӑл, ан макӑр, ан кулян, анне. Астӑватӑн-тӑр, манман-тӑр ху каланине. Пул хӑюллӑ, тӳрӗ чунлӑ, теттӗн эс мана. Вӑхӑт ҫитрӗ, вут та ҫулӑм хыпрӗ таврана. Вӑхӑт ҫитрӗ, тӗрӗслетӗр самана пире. Камӑн хӑюлас килет-тӗр хыҫалти ретре? Халь Мускавшӑн хӗрӗнеҫҫӗ тӑшмансем, пӗлеп. Эп Мускав хӗрӗ, аннеҫӗм, комсомолка эп. Е паттӑр пулса килӗп каялла киле, е паттӑр пулса вилӗп. Сывӑ пул, пилле. Ҫак сӑвва эпӗ Аслӑ Аттелӗх вӑрҫи ҫӗнтерӗвӗ 70 ҫул ҫитнӗ ятпа халаллатӑп. Тавтапуҫ. Тепӗр хутчен тӑвӑллӑ алӑ ҫупса тав тӑватпӑр. Сцена ҫине вара вунвиҫҫӗмӗш номерлӗ пике тухать. Батманова Ирина, Куславкка районӗ. Кӗтсе илсемӗр. Пушӑ вӑхӑтра эпӗ ҫӳҫрен тӗрлӗ ҫивӗтсем туса аппаланатӑп. Илемлӗ ҫивӗтсем тӑвасси манӑн пӗчӗк йӑмӑк ҫуралас умӗн пуҫланчӗ. Хамӑн тӗлӗксенче те эпӗ кӑвак куҫлӑ, вӑрӑм ҫӳҫлӗ йӑмӑка тӗрлӗ прическӑсем тунине тӗлӗнеттӗм. Халӗ йӑмӑкӑм Вика пӗрремӗш класа ҫӳрет. Кашни ирех вӑл хӑйӗн тус-тантӑшӗсене эп тунӑ прическӑсемпе тӗлӗнтерет. Халӗ, хаклӑ жюри, эпӗ хамӑн тус-тантӑшӗсене сирӗн умне патнерех прическӑсем кӑтартасшӑн. Тавтапуҫ. Халӗ вара сцена ҫине вунтӑваттӑмӗш номерлӗ пикене чӗнетпӗр. Тархасшӑн, сирӗн умӑрта Никандрова Полина, Элӗк районӗ. Хӗвелтен те ирех ӗҫ тытатпӑр, ваттисен пехилне уяса. Заводра е уйра ӑмӑртатпӑр, хутшӑнса пархатар янраса. Ҫӗр-ҫӗрпин сӑмаха янратса, ҫӗрпин юрӑ-кӗве шӑратса, ҫӗр-ҫӗрпин шеп-кӗве май вылятса, ир сунатпӑр сана, Чӑваш Ен, тӑванах Чӑваш Ен, чаплӑлах чечеклен, тӑванах Чӑваш Ен, чаплӑлах чечеклен. чӑваш кӗчӗ. Халӑхсен тӑванла ҫемьене космосра та пур халь пирӗн элчӗ. Пирӗн сас каять тӗнчене, ҫӗрпи сӑмака янратса, ҫӗрпин юрӑ-кӗве шӑратса, ҫӗрпи шептере хай выляться, ир сунатпӑр сана, Чӑваш Ен, тӑвана Чӑваш Ен, чаплӑлан, чечеклен, тӑвана Чӑваш Ен, чаплӑлан, чечеклен, тӑвана Чӑваш Ен, чаплӑлан, чечеклен, тӑвана Чӑваш Ен, чаплӑлан, чечеклен. Сцена ҫине тухать вунпиллӗкмӗш номерлӗ пике Андреева Анастасия, Канаш районӗ. Итти пулнӑ-ши вара пӗчӗкке тахҫан? Итти выртнӑ-ши вара сӑпкара тахҫан? Эс те пулнӑ теҫ мана пӗчӗкке тахҫан? Эс те выртнӑ теҫ мана сӑпкара тахҫан? Пӗчӗкке пуласчӗ, сӑпкара выртасчӗ, анне ӑшшине туйса лӑпкӑн ҫывӑрасчӗ. Пӗчӗкке пуласчӗ, сӑпкара выртасчӗ, анне ӑшшине туйса лӑпкӑн ҫывӑрасчӗ. Эп те вӗҫне-ши вара тӗлӗкре тахҫан, Эп те чупнӑ-ши вара ҫаруран тахҫан. Эс те вӗҫне теҫ мана тӗлӗкре тахҫан, Эс те чупнӑ теҫ мана ҫаруран тахҫан. Тӗлӗксем курасчӗ, ҫаруран чупасчӗ, Пурнӑҫри вӑрлӑхсене ман манса каясчӗ. Тӗлӗксем курасчӗ, ҫаруран чупасчӗ, Пурнӑҫри вӑрлӑхсене ман манса каясчӗ. Эп те курнӑ-ши вара юратса тахҫан? Эп те курнӑ-ши вара савӑнса тахҫан? Эп те курнӑ теҫ мана савӑнса тахҫан? Эп те курнӑ теҫ мана юратса тахҫан? Савӑнса пурнасчӗ, юратса курасчӗ, ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере ман телей тупасчӗ. Савӑнса пурнасчӗ, юратса курасчӗ, ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере ман телей тупасчӗ. Савӑнса пурнасчӗ, юратса курасчӗ, ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере ман телей тупасчӗ. Сцена ҫине вунулттӑмӗш номерлӗ пикене чӗнетпӗр. Козлова Диана, Йӗпреҫ районӗ. Тӗл пулсан кӑвак сиренӗн йӑлкӑшаҫҫӗ куҫусем, Юратмашкӑн хатӗрленӗн йӑл кулаҫҫӗ тутусем. Тути-мӗн тути, чуп тумасӑр пӗлеҫҫӗ, Пыл тути пӗтсан туту, юрату ку юрату. Тути-мӗн тути, чуп тумасӑр пӗлеҫҫӗ, Пыл тути пӗтсан туту, юрату ку юрату. Ӑшӑ кунӑн ӑшӑ каҫӗ ҫурҫӗрччен тӑма чӗнет. Каччӑ сар-кӗрпе калаҫрӗ, чӗрене чӗре чӗнет. Тути-мӗн тути, чуп тумасӑр пӗлесҫӗк. Пыл тути вӑссан туту, юрату ку юрату. Тути-мӗн тути, чуп тумасӑр пӗлесҫӗк. Пыл тути вӑссан туту, юрату ку юрату. Ҫӑлтӑрсем хуллен сӳнеҫҫӗ тӳперен ала сулса. Уйрӑлмашкӑн вӑхӑт теҫҫӗ пӗр-пӗрне ҫупӑрласа. Тути-мӗн тути, чуп тумасӑр пӗлеҫҫӗ. Пыл тути вӑссан туту, юрату ку юрату. Тути-мӗн тути, чуп тумасӑр пӗлеҫҫӗ. Пыл тути вӑссан туту, юрату ку юрату. Кӑвак сиренӗн йӑлкӑшаҫҫӗ куҫусем, Юратмашкӑн хатӗрленӗ йӑлкӑлаҫҫӗ тутусем. Тути-мӗн тути, чуп тумасӑр пӗлеҫҫӗ, Пыл тути вӑссан туту, юрату ку юрату. Тути-мӗн тути, чуп тумасӑр пӗлеҫҫӗ, Пыл тути вӑссан туту, юрату ку юрату. Чӑваш пики 2014 ҫулхи конкурса малалла уявлатпӑр. Жюрисем пӗтӗмлетӳ тунӑ вӑхӑтра сире валли сцена ҫине тухаҫҫӗ маттур та пултаруллӑ чӑваш ҫамрӑк яш каччисем. Хӗрсене саламласа юрлать Ҫил-арман ушкӑн. Куркайӑксен ҫулне пӳлес тесе, инҫе ҫула тухма чарас тесе, эй, ҫил ачи, тен ахалех эс тӑрӑшатӑн. Тӑваттӑмӗш курав конкурс, чӑваш апат-ҫимӗҫ конкурсӗ. Хӗрсем килсе, килте хатӗрлесе килнӗ апат-ҫимӗҫе сире кӑтартса, сӑйласа парӗҫ. Мӗн ярса епле пӗҫернине куракана пӗлтерӗҫ, жюри членӗсене сӑйлӗҫ. Жюрисем вара тутанса пӑхса хак парӗҫ. Кашни хӗре валли хальхинче икӗ минут уйӑрса панӑ. Хӗрсем, эсир хатӗр пулсассӑн пуҫлатпӑр черетлӗ конкурса. Тӑваттӑмӗш конкурс Чӑваш апат-ҫимӗҫ конкурсӗ. Халӗ вара пӗрремӗш номерлӗ пикене сцена ҫине чӗнетпӗр. Байбатрова Анастасия, Ҫӗмӗрле районӗ. Тепӗр хут ырӑ каҫ пурне те. Ӗлӗкех чӑваш халӑх тӑванӗсене, аякри хӑнисене тулли сӗтелпе кӗтсе илнӗ. Ҫапла-и? Паян эпӗ хаклӑ ҫыннӑмсем, сире валли кӑпӑшка ҫӑкӑр пӗҫерсе килтӗм. Аннепе асанне кӑпӑклӑ сӑра вӗретрӗҫ. Чӑвашсен авалхи тӗп апат-ҫимӗҫӗ вӑл шӳрпе. Пирӗн Шӗмӗрле районӗнче ӑна ҫапла пӗҫереҫҫӗ. Така ашне, ӑш-чиккине ҫуса тасатса малтанах хуранра вӗретеҫҫӗ. Кайран ӗнтӗ ашӗ пиҫсе ҫитсессӗн ӑна вӗттӗн тураҫҫӗ те унтан каялла ярса кӗрпе тата сухан, хура пӑрӑҫ тата тата тӑвар ярса вӗретеҫҫӗ. Сӗтел ҫине панӑ чухне туранӑ ыхра, сухан тата укроп ярса параҫҫӗ. Ман шӳрпе сире килӗшессе шанатӑп. Тутанса пӑхсамӑр. Ҫавӑн пек тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӗҫерсе килнӗ Байбатарова Анастасия Ҫӗмӗрле районӗ. Тӑвӑллӑ алӑ ҫупӑр-ха вӗсене. Сцена ҫине иккӗмӗш номерлӗ пикене чӗнетпӗр. Степанова Виктория, Вӑрмар районӗ. Ӗлӗкхи чӑвашсем те, хальхи те хӑнана яланах хур-кӑвакалпа кайнӑ. Эпӗ те сирӗн, сирӗн пата хаклӑ хӑнасем пек килнӗ, килнӗ пек чӑх пӗҫерсе килтӗм. Чӑххи вара капла мар, чӑваш ҫӗрӗнче пиҫнӗ, пахча ҫимӗҫпе тутланнӑ, илемленнӗ. Питӗ тутлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрлесе килнӗ паян хӗрсем. Жюри членӗсем пирӗн апат-ҫимӗҫсене хаклаҫҫӗ. Ыттисем вара хӑвӑр тӑрӑхран килнӗ пикесене хавхалантарса тӑвӑллӑ алӑ ҫупма манса ан кайӑр. Виҫҫӗмӗш номерлӗ пике сӑнӑ ҫине тухать. Тӑваттӑмӗш номерлӗ пике Клементьева Алина. Сӗнтӗрвӑрри районӗ хапӑл тӑвӑр. 2014 ҫул культура ҫулӗ вӗҫленнӗ майӑн 2015 ҫул Константин Васильевич Иванов ҫулталӑкӗ пуҫланнӑ майӑн сирӗн пата кӑпӑклӑ сӑрапа, пуҫламан ҫӑкӑрпа тата темиҫе хуртан тунӑ хуплупа ҫитсе килсе ҫитрӗмӗр. Хапӑл тусамӑрччӗ пире. Чӑвашсем мӗн авалтанах апат-ҫимӗҫ пӗҫерме ӑста пулнӑ. Пирӗн енчи чи сумлӑ апат какай кукли вӑл. Тавтапуҫ. Халӗ вара пиллӗкмӗш номерлӗ пикен черечӗ. Тархасшӑн, Тимофеева Инга, Шупашкар хули. Ырӑ кун пултӑр. Паян эпӗ сире шӑрттанпа хӑналасшӑн. Ӑна пыснӑ выльӑхӗн хырӑмла енчен тӑваҫҫӗ. Ӑна ҫӑваҫҫӗ, тӑварпа сӗреҫҫӗ те сивӗ ҫӗре хураҫҫӗ. Кайран шӑрттан валли какай тураҫҫӗ. Унта тӑвар, пӑрӑҫ, ыхра ярса хутӑштараҫҫӗ те хырӑмлӑх ӑшне тултараҫҫӗ. Ҫиппе ҫӗлесе хураҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн виҫӗ хут кӑмакара тытаҫҫӗ те шӑрттан хатӗр. Шӑрттана чи хаклӑ ҫынсен умне сӗтел варрине лартаҫҫӗ. Инҫе ҫула каякана та шӑрттансӑр ямаҫҫӗ. Тархасшӑн, тутанса пӑхӑр. Хӑй хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫӗпе паллаштарма сцена ҫине улттӑмӗш номерлӗ пикене чӗнетпӗр. Кадирова Индира, Елчӗк районӗ. Хисеплӗ жюри членӗсем, эпӗ паян пӗҫерсене килнӗ апат вӑл чӑкӑт. Чӑкӑт ӗлӗкхи чӑваш апачӗсенчен пӗри. Ӑна мӗн авалтанпах пысӑк хисепе хунӑ. Чӑкӑта нумайрах чӳксем тата йӑла-йӗркесем пулнӑ чухне ҫинӗ. Ӑна валли тӑпӑрчӑ, хӑйма, ҫӑмарта тата тӑвар кирлӗ. Чӑкӑт тутлӑ пултӑр тесен эпӗ тӑпӑрча ала витӗр кӑларас терӗм. Вӗсем ҫумне эпӗ ӗҫченлӗх, пултарулӑх, юрату, телей тумламӗсем те хушрӑм. Пулнӑ хатӗре таса пир пусма ҫине хурса ӑшӑ кӑмакана лартрӑм. Эпӗ паян пӗҫерсе килнӗ кучченеҫе сире килӗшессе шанса тӑратӑп, тутанса пӑхма сӗнетӗп. Апачӗ тутлӑ пултӑр! Ҫавӑн пекех хӑй килте, хӑй аллипе хатӗрлесе килнӗ чӑн чӑваш апачӗпе сире хӑналать, сӑйлать ҫиччӗмӗш номерлӗ пике, Хӗрлӗ Чутай район пики Егорова Кристина. Ӗлӗкрен йӑлана пӑрахмасӑр, чӗререн йӑла кӑлармасӑр кукаҫи-кукамисем хушса хӑварнӑ йӗркепе кӗр сире чӑваш халӑхӗн ҫимӗҫне шӑрттана ас тивсе пӑхма сӗнетӗп. Саккӑрмӗш номерлӗ пикене чӗнетпӗр сцена ҫине. Смирнова Елизавета, Муркаш районӗ. Ырӑ каҫ пултӑр пурне те. Хаклӑ жюри, хисеплӗ хӑнасем, эпӗ паян сире хам пӗҫернӗ ҫӑкӑрпа хӑналасшӑн. Ҫӑкӑр пӗҫересси хӑвӑрт пулакан ӗҫ мар. Эпӗ асанне вӗрентнипе ӗнер каҫах ҫӑнӑх аларӑм та квас тӗпӗпе, лӗп шывпа тӑвар, пӗр чӗптӗм сахӑр песукӗ хушса чуста ҫӑрса лартрӑм. Ирхине ҫӑнӑх хушса чустана тепӗр хут ҫӑртӑм. Вӑл питӗ хитре хӑпарчӗ, курӑр-ха. Халӗ унаса кӑмакана хыватӑп. Кӑмаки унта пирӗн хутса хунӑ. Ах, кӑмаки вӗри тата! Ҫӑкӑрӗ вӑл часах пиҫӗ-ха. Ҫӗнӗ сире пӗр ҫавра юрӑ юрласа парам-ха. Кайӑк пулӑттӑм, вӗҫсе кайӑттӑм савниҫӗм патне паянах. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, савнирен хакли никам та ҫук. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, савнирен хакли никам та ҫук. Сӑмах май каласан, паянхи уява эпир шӑрттан, вӗтӗ кукӑльсем пӗҫерсе килтӗм. Часах Сашук та сӑрапа ҫитмелле. Кайса пӑхам-ха, ҫӑкӑрӗсен пиҫрӗ те пулӗ. Кичем ан ларӑр, эп халех. Пӗр виҫ кун иртсе кайрӗ. Шӑрттан пиҫрӗ. Ҫӗр чӑмӑрӗ евӗр ҫавра, шур ҫӑкӑр куратӑп умра. Ун пичӗ тин тухнӑ хӗвел, сасартӑк ҫуталчӗ тӗпел. Ӑна эп тытатӑп типтерлӗн. Вӑл ҫӑкӑр, ун ячӗ ҫӳлте. Хӗвел пайӑрки пек хӗлхемлӗн куҫа тӳнӗ-ши мамите. Савса хӑналатӑп, тархасшӑн, тутанӑр чӑваш ҫӑкӑрне. Ҫӗршывӑмӑр хушшинче Сыватӑн ҫӗрпин юрӑ, ҫӗрпин сӑвӑ ташӑсем. Мӗнле чаплӑ кӑмака, ҫапла вӗт-ха. Чуста чиксе хучӗҫ те, кунта сӑра та тухрӗ кӑмакаран. Камӑн та пулсан ҫавӑн пек кӑмака кирлӗ пулсан, а кунта пирӗн сцена хыҫӗнче пур кун пек кӑмака. Тӑххӑрмӗш номерлӗ пике хӑйӗн пултаруллӑ апат-ҫимӗҫне сире хӑналать, кӗтсе илетпӗр. Красноармейски районӗнчен килнӗ чипер чӑваш пики Козлова Мария. Чӑваш халӑхӗн тӗрлӗ тӗслӗ апат-ҫимӗҫ пур. Вӗсен шутӗнче шӳрпе, шӑрттан, хуплу тата ытти те. Манӑн алӑмра чӑн-чӑн чӑваш апачӗ хӗвел пек ҫавра ҫӑкӑрпа чӑкӑт. Пирӗн мӑн асаннесем мӗн ӗлӗкренех хатӗрленӗ ку апата. Тин ҫеҫ пиҫсе тухнӑ ҫӑкӑртан тутлӑраххи мӗн пур-ши? Чӑкӑчӗ тата мӗнле пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ӑна пӗҫернӗ чух эпӗ тӑпӑрчӑ ҫине кӑштах тӑвар сапрӑм та ҫӑмарта ярса лайӑх ҫӑртӑм. Унтан вара ятарлӑ ҫӑка хуппинчен ӑсталанӑ пӗчӗк кӑпӑшка пӗчӗк кӑшӑлсене тултартӑм та ӑшӑ кӑмакана лартрӑм. Тепӗртакран вӑл пиҫсе те ҫитрӗ. Авалах пирӗн несӗлсем чӑкӑтӑн асамлӑ вӑй пур тесе шутланӑ. Ача ҫуралчӗ, ят памалла, чӑкӑт пуҫламалла. Хӗр ҫураҫма кайма, хӗрелме кайма та чӑкӑт кирлӗ чӑваша. Акӑ салтака ӑсатнӑ чух та пулас салтака аякри ҫула чӑкӑтпа шӑрттан парса янӑ. Чӑкӑтпа хӑналани чунтан хисепленине пӗлтернӗ, йӑла-йӗрке апачӗ шутланнӑ. Чӑваш ҫынни чаплӑ, чаплӑ хӑнасене ялан ҫӑкӑрпа, чӑкӑтпа кӗтсе илнӗ. Паян эпир шӑпах кашни ҫул йӑлана кӗнӗ чаплӑ уява ирттеретпӗр. Эпӗ сире чунтан хисеплесе, сирӗн умӑрта пуҫа тайса ҫӑкӑрпа, чӑкӑтпа сӑйласшӑн. Тутанса пӑхсамӑр тархасшӑн Трак ен кӑпӑш ҫӑкӑрне, тутлӑ та сиплӗ чӑкӑтне. Апачӗ тутлӑ пултӑр! Маттур. Ну, паян жюрисене пӗртте ӑмсанмастӑп. Пурте ҫӑкӑр ҫитереҫҫӗ. Кам та пулсассӑн ӑшаланӑ хур ҫитерет-ши? Чӑваш апачӗпе сӑйлама Етӗрне районӗнчен килнӗ вуннӑмӗш номерлӗ пике васкать. Тархасшӑн кӗтсе илсемӗр, Муравьева Людмила. Ӗлӗкхи йӑлана пӑрахмасӑр, ҫӗнӗрен йӑла кӑлармасӑр, асанне-асаттесем хушса хӑварнӑ йӗркепе ҫак уява салма яшки пӗҫерсе килтӗм. Салма яшки, салам яшки. Етӗрне тӑрӑхӗнчи пур чӑвашран сире хӗрӳллӗ салам! Салма яшки Салма яшки 40 тӗрлӗ пулнӑ иккен. Ҫак яшкана пӗҫермешкӗн ҫичӗ тӗрлӗ какай, ҫичӗ тӗрлӗ ӳсен-тӑран, ҫичӗ тӗрлӗ юр-вар кирлӗ пулчӗ. Малтан чуста ҫӑрса салмине унарӑм. Яшка валли шӳрпе хатӗрлерӗм. Ҫичӗ тӗрлӗ какай ӑҫтан тупнӑ-ши тесе тӗлӗнӗр эсир. Ҫук, ҫичӗ тӗрлӗ выльӑх пусмасӑр пӗр выльӑхӑн какайӗпе усӑ курса пӗҫернӗ ҫак яшкана. Сурӑх чӗлхине, юбкине, пӗверне, чӗрепе пӳреме вӗтӗ тураса, чӳлкеме тултарса кӑвайт ҫине лартрӑм. Вӗреме кӗрсессӗн вара салмине ятӑм. Салми ҫӳле хӑпарсассӑн тепӗр пилӗк-ултӑ минут вӗрететпӗр. Вӗтӗ туранӑ симӗс укропа ярсан яшки хатӗр те, апачӗ тутлӑ пултӑр! Тӑванӑмӑрсем, ҫир, ҫир. Апачӗ тутлӑ пултӑр. Питӗ тутлӑ теҫҫӗ. Кӑҫал сурӑх ҫулӗ мар, сурӑх яшки ҫиме юрать. Салам пултӑр салма пек, мӑн хуранти ҫӑмах пек кукӑр автан хӳри пек. Малтан каласси кайран пулчӗ пуль, кайран каласси малтан пулчӗ пуль. Ытлашшине каҫарӑр, ҫитменнине хӑвӑр саплаштарӑр. Маттур! Муравьева Людмила! Тавах Турра, кӑткӑ яшки пӗҫерсе килмен. Ну, тӑванӑмӑрсем, уява малалла уявлатпӑр. Вунпӗрмӗш номер. Макарова Татьяна, Шупашкар районӗ. Ырӑ кун пултӑр. Чӑвашсем апата питӗ тирпейлӗ, юратса ҫинӗ. Пӗтӗм ял хуҫалӑх ӗҫне алӑпа тума тивнӗ пирки кукӑль хуплусем пӗҫерсе вӑхӑт ирттермен. Анчах та уявсенче, туйсенче хуплу пӗҫернӗ. Хуплу вӑл чӑвашсен чи тутлӑ ҫимӗҫ, чи юратнӑ ҫимӗҫ. Эпӗ те паян хуплу пӗҫерсе килес терӗм. Ӑна вара ҫапла турӑм. Ҫӗпрепе ӳсӗтсе хӑпартнӑ чуста ҫине тулӑ кӗрпи хутӑм. Кайран вара суханне тураса ятӑм. Кайран какайне те ятӑм. Тутлӑ пуль тесе шутлатӑп, апачӗ тутлӑ пултӑр. Паян никам та шаурма пӗҫерсе килмен. А мана калаҫҫӗ, шаурма вӑл чӑвашсен апачӗ мар теҫҫӗ. Эп калап, чӑвашсен те. Вӗсем мана калаҫҫӗ, чӑвашсен мар теҫҫӗ. Эп калап, чӑвашсен те. Мӗншӗн тесен ҫавӑрма вӑл ҫавӑрса пиҫнӗрен ӑна ҫавӑрма тенӗ. Ыттисем пӗлмеҫ те, шаурма та шаурма теҫ. Пӑхар-ха, вуниккӗмӗш номерлӗ пике шаурма пӗҫерсе килмен-и вара? Тархасшӑн Ҫӗрпӳ районӗнчен килнӗ пикене сцена ҫине чӗнетпӗр. Михайлова Зоя. Чӑваш халӑх мӗн ӗмӗртен туслӑ пурӑннӑ. Ҫак халӑх авалтан выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетсе, тыр-пул акса, пахча-ҫимӗҫ ӳстерсе пурӑннӑ. Кӗр мӑнтӑрӗ ҫитсен вара чӑваш ҫынни тӑванӗсене, тус-юлташӗсене, кӳршисене кӗрекене чӗннӗ. Кӗреке тутӑхлӑ пултӑр тесе шӳрпе, ҫӗрулмипе аш-какайӗнчен тутлӑ кукӑль пӗҫернӗ. Эпӗ те паян ҫак уява тутлӑ кукӑль пӗҫерсе килтӗм. Ӑна ҫакӑн пек йӗркепе турӑм. Пӗрремӗш кӑпӑшка чуста ҫине ҫӗрулми турарӑм. Унтан вара какай татӑкӗсене хутӑм. Юлашкинчен вара каллех кӑпӑшка чустапа витсе хутӑм. Тата эпӗ ҫак уява сӑра илсе килтӗм. Ӑна мана анне вӗретсе пачӗ. Тӑвансем, туссем, юлташсем пуҫтарӑнсан сӑра курки алран алла ҫӳретӗр. Ватти-вӗтти хисепре пултӑр, ҫамрӑксем кӑмӑллӑ та сӑпайлӑ пулччӑр. Чӑваш сӑрине, чӑваш хӑмлине ҫитекенни ҫӗршывӗпе те ҫук. Халӗ те эпӗ сире хам пӗҫернӗ тутлӑ кукӑле тата сӑрана сӑйлама ыйтатӑп. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Апачӗ тутлӑ пултӑр сире. Алена, кала-ха, вот сирӗн патра чашлама теҫҫӗ-и, хашлама теҫҫӗ-и? Эпӗ чашлама тенине кӑна илтнӗччӗ-ха. А вот пирӗн патра калаҫҫӗ хашлама теҫҫӗ. А, хашка-хашка ҫиеп яшка, вара пулать хашлама. Ну, тӑванӑмӑрсем, пӗлместӗп, мӗнле сирӗн патра калаҫҫӗ, чашлама теҫҫӗ-и, хашкама теҫҫӗ-и. Чепӗр черетлӗ пике, тен, пире пӗлтерӗ. Кӗтсе илетпӗр. Вунвиҫҫӗмӗш номер Батманова Ирина Куславкка районӗнчен пӗҫерсе килнӗ тутлӑ апат-ҫимӗҫне. Чӑваш халӑх апат-ҫимӗҫӗ хӑйӗн историйӗпе пуян. Чӑвашсем хӑйсен сӗтелӗ ҫине какайран, сӗт-турӑхран, тӗрлӗ пахча ҫимӗҫрен хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫе лартаҫҫӗ. Кукӑль таврашне те илемлӗ те техӗмлӗ хатӗрлеҫҫӗ. Пысӑк уявсенче чӑвашсем хӑйсен хӑнисене чӑн чӑваш сӑрипе сӑйлаҫҫӗ. Чӑваш хӑмли, чӑваш салатӗнчен тунӑскере паян сире те хаклӑ жюри членӗсем астивсе пӑхма сӗнетӗп. Сӑрапа пӗрле Аслӑ Атӑл пуянлӑхне, Атӑл пуллине те тутанса пӑхсамӑр. Акӑ ҫитрӗ ӗнтӗ жюрисем патне диетический апат теекенни. Халӗ вара вунтӑваттӑмӗш номерлӗ пикене кӗтетпӗр. Никандрова Полина Элӗк районӗнчен пӗҫерсе килнӗ вӑл хӑйӗн тутлӑ апат-ҫимӗҫне. Чӑваш халӑхӗ Шурӑ Атӑл урлӑ каҫмашкӑн икҫӗр сумлӑ ут кирлӗ. Сирӗн пек лайӑх ҫынсем умӗнче калаҫмашкӑн мамӑкран та ҫемҫе чӗлхе кирлӗ. Чӑваш халӑхӗ мӗн авалтан ӗҫчен те маттур пулнӑ. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетсе, тыр-пул акса, улма-ҫырла, пахча-ҫимӗҫ туса илнӗ. Хӑйне валли ӗҫме-ҫимелӗх, тӑранмалӑх ҫӑкӑр тунӑ. Пирӗн мӑн асаттесемпе асаннесем хӑнасемпе, тус-юлташӗсемпе, тӑванӗсемпе яланах тарават пулнӑ. Вӗсене хисеплесе кӗреке сӗтелне хатӗрлеме хуплуне пӗҫернӗ, сӑрине лартнӑ, шӑрттанне тунӑ. Нумай та пӗтет, сахал та ҫитет. Пӗрле пурӑннине мӗн ҫитет? Эпӗ те паян сирӗн патӑра чӑваш апачӗпе, хуплупа тата кӑпӑклӑ сӑрапа килес терӗм. Хуплуне мӗн авалтан тӗрлӗ уявсенче хатӗрленӗ: Пукравра, Мӑнкунра, Ҫӗнпӳрт ӗҫкинче. Хӗвел пек сарӑ та ҫаврашкаскерне сӗтел варрине лартнӑ. Хуплуне вара мӗн авалтан ҫак йӗркепе хатӗрленӗ. Эпӗ те йӑли-йӗркине пӑхӑнса пӗҫерес терӗм. Малтанах шыв ҫине ҫӗприне, ҫӑмартине, ҫуне, тӑварне ярса йӳҫме лартрӑм. Чустие хӑпарнӑ ҫӗрелле ӑшне хатӗрлерӗм. Унтан вара хуплине хуплаштартӑм та кӑмакана пӗҫерме лартрӑм. Сӑрине вара эпӗ кӑҫалхи хӑмлапа, Урпа салачӗпе пылпа туса килтӗм. Ҫӑкӑр-тӑвартан аслӑ ан пулӑр, тархасшӑн тутанса пӑхӑр. Апачӗ тутлӑ пултӑр. Юлташсем, эсир пӗлетӗр-и? Вӑт хӑш-пӗр чухне калаҫҫӗ, хупӑлла умма, уйран, турӑх тата симӗс сухан чӑваш апачӗ теҫҫӗ. Вӑл чӑваш апачӗ-ши? Хупӑлла умма? Веҫех пӗлсе те пӗлтерместӗн-ха. Эп пӗлеп ума кунта Раҫҫей Петр Первый илсе килнине. Ну, эп шутланӑ тӑрӑх уммана Петр Первый илсе килнӗ пулсан Раҫҫее, хупӑлла умма вӑл Барак Обамӑн апачӗ. Шуратнӑ тӳнӗ умма вара вӑл чӑвашсен апачӗ. Леня, эс веҫех шутласа тӑван. Хупӑмма, хупӑлла умма вӑл хура та-ха ӗнтӗ. Алӑ ҫупӑр-ха ҫав хупӑлла уммасене ҫиекенсене. Доллар кашни кун ӳсет, кашни кун ӳссе те ӳссе пырать. Эс тата Барак Обама ҫинчен шӳтлен. Хӑрамасна эс, Леня? Шупашкара пач та килмест вӑл. Ман пата ҫитеймест. Юрать апла пулсан. Ну, тӑванӑмӑрсем, шӳт вӑл шӳт пек пултӑр. Уява малалла сире хӑналама васкать. Вунпиллӗкмӗш номер Андреева Анастасия, Канаш районӗ. Ҫӗр чӑмӑрӗ евӗр ҫавра хуплу тытатӑп умра. Ун пичӗ ҫурхи сар хӗвел, сасартӑк ҫуталчӗ тӗпел. Савса хӑналатӑп, астив, чӑвашӑн ҫемҫе хуплуне. Каллех хуплу, каллех хуплу кунта. Веҫ хупласа пӗтернӗ. Вот, халь хур тухать тет-ха. Санӑн юратнӑ апат-ҫимӗҫӳ. Тинех кӗтсе илтӗм. Козлов Диана кӗтсе илер-ха апла сцена ҫине. Йӗпреҫ районӗнчен килнӗ хӗр-пике вунулттӑмӗш номер. Чӑваш халӑхӗ мӗн ӗлӗк-авалтанах. Тутлӑ та техӗмлӗ апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме ӑста пулнӑ. Уйрӑмах уяв кӗреки тулӑх пулнӑ. Хӑнасене яланах ҫӑкӑрпа тӑварпа кӗтсе илнӗ. Ылтӑн хаклӑ виҫене хурсан, тӑван хаклӑ хисепе хурсан, ҫак тӑван пӗтенсемпе пӗрле ӗмӗрлӗх ӗҫсе ҫимелӗхне пӳрсе пар пире. Сӗтел ҫинчен ҫӑкӑрпа тӑвар нихӑҫан та ан татӑлтӑр. Ҫапла кӗлтунӑ вӗсем пӳлӗхҫӗне кӗрекене лариччен. Пирӗн тӑрӑхра хӑна-вӗрлене шӳрпепе, шӑрттанпа сӑйлаҫҫӗ, чӑкӑт тата ҫӑмарта хӑпартни сӗнеҫҫӗ. Эпӗ вара сирӗн пата паян кӑмакара пӗҫернӗ хур-кӑвакал илсе килтӗм. Ҫак апата пирӗн патра тӗрлӗ уявсенче хатӗрлеҫҫӗ. Туйра, тӗслӗхрен, ҫимӗкре е раштавра. Ӑна еплерех хатӗрленине сире кӗскен каласа парӑп. Хур-кӑвакала чи малтанах тасатмалла, тасатмалла та кама мӗнле специ килӗшет, ҫавӑнпа сапмалла. Тӑвар е пӑрӑҫ. Ун хыҫҫӑн хатӗр савӑт ҫине лартмалла та вӗри кӑмакана хумалла. Тепӗр икӗ сехетрен хур пиҫсе те тухӗ. Ҫӗрулми иккӗмӗш ҫӑкӑр теҫҫӗ ватӑсем. Ҫавӑнпа та эпӗ хамӑн хур-кӑвакала ҫӗрулмипе тултарас терӗм. Чӑваш халӑхӗн уяв кӗрекинче яланах сӑра пулнӑ тата, ҫавӑнпа та эпӗ ку пысӑк уява сӑра илсе килес терӗм. Пире тӑнласа ларса хырӑмусем выҫрӗҫ пуль, халӗ манӑн апата тутанса пӑхатӑр пуль, ресторанри менюра тупаймӑр ку апата, хаклӑ жюри халь вара тутансамӑрччӗ ӑна, мӗнлерех-ши ун тути, эп пӗлесшӗн ҫав тери. Тархасшӑн, тутанса, астивсе пӑхсамӑр, апачӗ тутлӑ пултӑр. Тутанса, астивсе пӑхсамӑр, апачӗ тутлӑ пултӑр, вилнӗ хур. Ман племянник р саспалли калама пӗлмест. Ҫавӑнпа та ӑна хур ҫитермеҫҫӗ. Тавтапуҫ. Алӑ ҫупнишӗн тата хур ҫитернӗшӗн. Сцена ҫине тухать виҫҫӗмӗш номер Федотова Кристина Тӑвай районӗ. Чӑн-чӑн чӑваш йӑли-йӗркипе хуплу пӗҫертӗм. Хуплу вӑл килти кайӑк-кӗшӗк какайӗнчен хатӗрленӗ ҫавра кукӑль. Чӑвашсен чи тутлӑ уяв ҫимӗҫӗсенчен пӗри шутланать вӑл. Хуплусӑр ӗлӗк пӗр уяв та иртмен, сӗтел ҫине те пуринчен малтан лартнӑ ӑна. Ӗлӗк чӑваш хӗрӗ хуплу пӗҫерсе курман пулсан качча та каяйман. Ӑна пӗҫерме малтанах чуста ҫырса лартрӑм. Чуста хӑпарса ҫитсен икӗ пая пайларӑм та пӗр пайне сарса хурса ун ҫине туранӑ какайран, суханран, кӗрперен хатӗрленӗ ӑшне турӑм. Унтан чустан тепӗр пайӗпе хупласа ҫыпӑҫтартӑм. Хуплуна тин ҫеҫ уҫланӑ уйранпа сыпса ҫиме питӗ кӑмӑллӑ тесе уйран та уҫласа килтӗм. Эй, хуплӑвӑм, хуплӑвӑм, манӑн тутлӑ ҫимӗҫӗм, сайлас хаклӑ хӑнана, ҫӗкле пирӗн кӑмӑла. Кӑмӑлтан, чун-чӗререн тӑрӑшрӑм. Сайлас терӗм сире чӑн чӑваш апачӗпе. Тархасшӑн, тутанса пӑхсамӑр. Апачӗ тутлӑ пултӑр, тавах. Хуплӑвӗ ҫук. Хуплӑвӗ ҫук, ҫук, ним те ҫук. Шӳт вӑл шӳтпех пултӑр, уява малалла уявламалла, туссем. Жюри членӗсем пӗтӗмлетӳ тунӑ вӑхӑтра сирӗн умӑрта Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Валерий Клементьев тата Сувар ташӑ ушкӑнӗ. Хапӑл тусамӑр! Иртнӗ эсир чӑваш хӗрӗсем, шурӑ пир ҫинчи шукӑль тӗрӗсем. Мӗншӗн пичӗсем хӗрлӗ шивесен, ҫу каҫа ҫырла йышлӑ ҫинерен. Чӑваш хӗрӗсем, чӑваш пикисем, сӑнӗпе хитре, ӗҫре те маттур. Чӑваш хӗрӗсем, чӑваш пикисем, сирӗн пеккисем тата ӑҫта пур? Кашниех пӗлет чӑваш хӗрӗсем, ешӗл ӗшнери шӑпчӑк кайӑксем. Мӗншӗн сассисем уҫӑ шывӗсен юрӑҫӑ пулма ӗмӗтленнӗрен. Чӑваш хӗрӗсем, чӑваш пикисем, сӑнӗпе хитре, ӗҫре те маттур. Чӑваш хӗрӗсем, чӑваш пикисем, сирӗн пеккисем тата ӑҫта пур? Асӑрханӑ пуль чӑваш хӗрӗсем, улӑх-ҫаранри чӗрӗ чечексем. Мӗншӗн ҫӳҫесем сарӑ шывӗсен хӗвелпе пиҫсе хӑвӑрт ӳснӗрен. Чӑваш хӗрӗсем, чӑваш пикисем, сӑнӗпе хитре, ӗҫре те маттур. Чӑваш хӗрӗсем, чӑваш пикисем, сирӗн пеккисем тата ӑҫта пур? Каччӑсем валли чӑваш хӗрӗсем садра ҫитӗннӗ анис улмисем. Мӗншӗн кӑкрисем чӑмӑр шывӗсен ӑшшӑн чуп тума савма пӗлнӗрен. Чӑваш хӗрӗсем, чӑваш пикисем, сӑнӗпе хитре, ӗҫре те маттур. Чӑваш хӗрӗсем, чӑваш пикисем, сирӗн пеккисем тараҫта пур. Чӑваш хӗрӗсем, чӑваш пикисем, сӑнӗпе хитре, ӗҫре те маттур. Чӑваш хӗрӗсем, чӑваш пикисем, сирӗн пеккисем тараҫта пур. Валерий Клементьев. Халӗ вара пиллӗкмӗш конкурс вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Конкурс курав чӑваш тумтирӗн илемӗ. Ҫак курав конкурсра пирӗн пултаруллӑ пикесем чӑваш кӗпин илемле тумне-сумне кӑтартса парӗҫ. Хӗр-тантӑшсем, тархасшӑн! Хаклӑ пикесем, куракансем, паянхи каҫӑн чи кӗтнӗ саманчӗ ҫитрӗ. Сцена ҫине Чӑваш наци конгресӗн вице-президентне Валерий Леонидович Клементьева тата жюри членӗсен председательне, пирӗн программӑн спонсорне Станислав Андреевич Николаева тухма ыйтатпӑр. Ырӑ каҫ, хисеплӗ ентешсем, тӑвансем. Сире паянхи уявпа Чӑваш наци конгресс ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Пурте маттур. Паян ҫакӑнта килтӗмӗр, пӗрле савӑнтӑмӑр, пӗрле кун, пӗрле каҫ ирттертӗмӗр. Тав сире пурне те. Жюри хӑйӗн ӗҫне пӗтерчӗ. Жюри членӗсене тоже саламлатӑп чунран чӗререн. Чӑнах та, питӗ лайӑх тӗплӗ ӗҫ пулчӗ. Тав сире пурне те. Хисеплӗ чӑваш пикисем, хисеплӗ ҫак паянхи питӗ илемлӗ те савӑнӑҫлӑ каҫа пуҫтарӑннӑ юлташсем. Чӑнах та ҫӑмӑл мар пулчӗ жюрине, анчах та эп пӗрремӗш хут мар хутшӑнатӑп ҫакӑн пек конкурссенче. Кӑҫалхи пек тӗплӗн, пур енлӗн пӑхса тухса пӗтӗмлетӳ пӗрремӗш хут пулчӗ тесе калас пулсассӑн та тӗрӗсех пулать пуль. Ҫавӑнпа та питӗ ҫӑмӑл мар пулчӗ палӑртма, мӗншӗн тесессӗн пӗр саслӑ пек никампа пӗр-пӗрин хушшинче калаҫмасӑр пирӗн кашни ҫак конкурса хутшӑнаканшӑн пӗр пекрех баллсем пулчӗҫ. Пӗр-пӗрин хушшинче вӗсен нумаях мар значит, баллсен шучӗ тесе каламалла. Анчах та яланах пирӗн жюри мӗнле шутланӑ, эпир мӗнле татса панӑ, килӗшсе, сасӑласа, сасӑласа татса патӑмӑр пӗтӗм ыйтусене. Сире паян пӗлтеретпӗр. Но пӗр самант палӑртса хӑвармасӑр нимле те май ҫук. Эсӗр манпа килӗшетӗр пуль. Паян ҫакӑнта вунултӑ чӑваш пики пӗринчен пӗри илемлӗрех, пӗринчен пӗри сӑпайлӑрах, апат-ҫимӗҫне те пӗҫерме пултараҫҫӗ, ташлама та пултараҫҫӗ, юрлама та пултараҫҫӗ, сӑвӑсем те калаҫҫӗ тата ытти те. Питӗ илемлӗ чӑваш пикисем пирӗн чӑваш ҫӗрӗ ҫинче. Паян пурне те ҫак зала пуҫтарнӑ пулсассӑн вӗсем пуҫтарса та ҫитерес ҫук. Жюри ячӗпе, сирӗн ятпа чӑваш пикисене хӗрӳллӗн саламлар-ха тӑвӑллӑн алӑ ҫупса. Паянхи конкурса хутшӑннӑ пикесене тав сӑмахӗсем каласа чыслатпӑр. Байбатарова Анастасия, Ҫӗмӗрле районӗ. Диплом парса чыслатпӑр. Андреева Анастасия. Канаш районӗ. Диплом парса чыслатпӑр Никандрова Полина, Элӗк районӗ. Алӑ ҫупса хавхалантаратпӑр туссем вӗсене. Ҫавӑн пекех дипломпа чыслатпӑр Михайлова Зояна, Ҫӗрпӳ районӗ. Паянхи конкурса хутшӑннӑшӑн диплом парса чыслатпӑр Макарова Татьянӑна, Шупашкар районӗ. Паянхи конкурса. Мы вручаем сертификат от нашей туристической компании на поездку и хотим тебе пожелать не останавливаться на достигнутом и ездить вокруг, э, смотреть мир, развиваться. Ҫавӑн пекех диплом парса чыслатпӑр Егорова Кристинӑна. Алӑ ҫупатпӑр, туссем. Диплом тивӗҫлӗ пулчӗ паян Кадирова Индира, Елчӗк районӗ. Диплома тивӗҫлӗ пулчӗ Шупашкар хулин пики Тимофеева Инга. Ҫавӑн пекех дипломпа эпир тӑвӑлла алӑ ҫупса чыслатпӑр Клементьева Алинӑна Сӗнтӗрвӑрри районӗ. Конкурса хутшӑнса диплома тивӗҫлӗ пулчӗ Вӑрмар районӗн пики Степанова Виктория. Ӑс пике конкурсра малти вырӑна тухма пултарчӗ. Чӑваш пики 2014 ҫулхи чи ӑслӑ пике Батманова Ирина. Куславкка районӗ чи ӑслӑ Пике Батманова Ирина, Куславкка районӗ туссем! 2014 ҫулхи Чӑваш пики конкурсра чи сӑпайлӑ пике, хӳхӗм пике ятне илме тивӗҫлӗ пулчӗ Смирнова Елизавета, Муркаш районӗ. Хӳхӗм пике Смирнова Елизавета, Муркаш районӗ. Ҫавӑн пекех паянхи кун чи ҫепӗҫ пике ятне илме пултарчӗҫ. Красноармейски районӗн пики Козлова Мария. Козлова Мария, чи ҫепӗҫ пике, Красноармейски районӗ. Акӑ вӗсем илемлӗ те пултаруллӑ, маттур та ӑслӑ-тӑнлӑ, сӑпайлӑ, хитре, илӗртӳллӗ чипер чӑваш пикисем. 2013 вун тӑваттӑмӗш ҫулта чи куракансем кӑмӑлланӑ пике ятне Федотова Кристина ҫӗнсе илчӗ. 2014 ҫулхи куракансем кӑмӑлланӑ пике Федотова Кристина, Тӑвай районӗ. Акӑ мӗн чухлӗ чечексем ӑна парнелеҫҫӗ. Чӑннипех те куракансем уншӑн сасӑланӑ, алӑ ҫупнӑ, куляннӑ. Федотова Кристина Тӑвай районӗ, куракансем кӑмӑлланӑ пике. Тӑванӑмӑрсем кӗтнӗ самантсем ҫывхарса килеҫҫӗ. Халӗ вара вице-чӑваш пики 2014 ҫулхи чи илемлӗ, чи пултаруллӑ, чи маттур пикесенчен пӗри вице-чӑваш пики Козлова Диана. 2014 ҫулхи вице-чӑваш пики Козлова Диана, Йӗпреҫ районӗ. От компании «Гигабит» прими, пожалуйста, подарок, смартфон. Будь всегда на связи. Делись впечатлениями с своими друзьями. Поздравляем. Пусть будет это твой не первый выигрыш. Спасибо. Каҫ пултӑр. Диана, эпир тоже сире чун-чӗререн паянхи ҫитӗнӳ ячӗпе саламлатпӑр. Малашне те сирӗн ҫам пек ҫитӗнӳсем пулччӑр. Тавтапуҫ сире. Юлташсем, пӗр номинаци юлчӗ. Кам-ши вӑл? 2014 ҫулхи Чӑваш пики ятне тивӗҫекенӗ. Тӑвӑлавлӑ ҫупатпӑр тӑванӑмӑрсем! Ун пирки пӗлтерме паянхи жюри председательне Станислав Андреевич Николаева сӑмах паратпӑр. Кӑҫалхи 2014 ҫулхи чӑваш пики Муравьева Людмила Сергеевна! 2014-мӗш ҫулхи чи чипер чӑваш пики ятне тивӗҫет Муравьева Людмила Етӗрне районӗ. Чи чипер, чи сӑпайлӑ, хӳхӗм, илӗртӳллӗ, маттур, пултаруллӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ, илӗртӳллӗ 2014 ҫулхи чӑваш пики Муравьева Людмила. Халӗ вара эпир паянхи спонсорсене, жюри членӗсене тата ытти хӑнасене сӑмах паратпӑр. Пирӗнпе пӗрле паян Зорин Юрий Александрович Дентамед стоматологи клиникӑн тӗп генеральнӑй директорӗ. Пурне те ӗнтӗ паянхи уяв ячӗпе саламлатӑп. Ҫакӑн пек конкурссем кирлӗ мӗншӗн тесен кунта пирӗн чӑвашӑн культури, йӑл-йӗркисен эпир аса илетпӗр. Мӗншӗн тесен пирӗн хӗрсем ҫак конкурса хатӗрленес тесе яла кайса асаннесемпе асаттесене, тӑвансене пуринчен те ыйтса чӑваш тумӗсене, чӑваш апатне мӗнле пӗҫермеллине ялӗсемпе хатӗрленнӗ. Тӗрӗс-и? Хӗрсем, тӗрӗс-и? Ҫавӑнпа та ҫакӑн, ҫакӑн пек конкурссем пирӗн чӑваш нацине, чӑваш чӗлхине, чӑваш культурине, ун йӑли-йӗркисене упраса хӑварса малалла аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Ҫапла ведь? Эпир калатпӑр, чӑваш пулнӑ, пур пулатпӑр тесе. Пулатпӑр, енчен те эпир хамӑр чӑваш чӗлхипе калаҫсан, хамӑр ачасене тӑван чӗлхепе вӗрентсен, хамӑр тӑван халӑхӑн культурине, йӑла-йӗркине упраса пырса малла аталантарсан, тӗрӗс-и? Ҫапла пултӑр. Эпӗ ӗнтӗ кунта Куславккасен ентешлӗх ертӳҫи пулнӑ май пан кӑҫалхи конкурса Куславккасем пӗрремӗш хут хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене хавхалантарса кашни ҫул хутшӑнма тесе эпӗ парнесем хатӗрлерӗм. Землясь козловчане выражает благодарность Батмановой Ирине Юрьевне за активную жизненную позицию, за активное участие в жизни и мероприятиях молодого поколения Козловского района и Чувашской республики, за участие в республиканском конкурсе «Чуваш-Пиги», проводимом Чувашским национальным конгрессом, тем самым внеся вклад в сохранение и в развитие чувашского языка, культуры, обычаев и традиций. Тата шӑл сиплекен Дентамед клиника тӗп тухтӑр пулнӑ май эп хамӑр клиникӑран ӑна сертификат паратӑп. Настоящим сертификатом ООО «Дентамед» подтверждает право владельца данного сертификата на получение стоматологических услуг в Центрах профессиональной стоматологии «Дентамед». Ҫавӑн пекех паян пирӗнпе пӗрле строительство компанийӗн директорӗ Вязов Павел Николаевич. Ыр каҫ пултӑр, хаклӑ чӑваш пикисем, ентешсем. Эсир ма паян каҫар, конечно. Ҫавӑн пек питӗ савӑнӑҫлӑ каҫ пулчӗ. Мӗншӗн тесессӗн эп ку конкурссенче 2008 ҫулсемпе участвоватӑп. Ҫавӑнпа та ма питӗ килӗшрӗ. Пирӗн чӑваш пикисем кашни кашни ҫултан ҫул аталанса пыраҫҫӗ, ҫӗнӗ культура программисем пире кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пурне те каласшӑн тав сире, чӑваш пикисем. Эпир шутланӑ тӑрӑх пирӗн Муркаш землячестви хамӑрӑн землячкӑна паян Пысӑк пысӑк спасибо каласшӑн. Ҫавӑн пек питӗ-питӗ килӗшрӗ пире. Ҫавӑнпа та пирӗнтен ылтӑн планшет парнелетпӗр. Тавтапуҫ. Ҫакӑн пек конкурссем эп шутлап малалла та вӑйланса, аталанса пыччӑр. Кашни ҫулах ҫак пуҫланӑ япалана малалла пытӑр. Тавтапуҫ пурне те. 2014-мӗш ҫулхи чи илемлӗ, чи маттур, чи пултаруллӑ, чи йӑрӑс пӳллӗ Чипер чӑваш пики ятне илтме тивӗҫлӗ пулчӗ. Чӑваш пики 2014-мӗш ҫулхи конкурс ҫӗнтерӳҫи Муравьева Людмила. Тепӗр хутчен алӑ ҫупатпӑр. Муравьева Людмила. Чун чӑваш пики.